Sem hmasa bik ah ka hin religious and political voice in tuzan ah nan kut kan tlaih hna. Tuzan ah kan rak thanh cia bantuk in khan flyer ah kan rak post cia bantuk in ka hin Kawlram kong NUG le atu lio ah a cang cuahmah mi Bunaka BNRA kong kha tuzan caan ah hin biaruahnak kan van nei hna lai i hi thil a cangmi kong he hin pehtlai in tuzan caan ah atu lio he ai van pehtlaimi US Iran kahnak kong zong kha a van hot a van linsa ngaimi a van cang cuahmah mi hotline news a si ruangah mah te zong kha a donghnak lei ah ka hin kan panelist hna nih khan a ṭha rem an ti ning in khan chimnak te kha tu lio US vawleicung thil sining kong te kha update nak an kan van tuah chih te lai. I tuzan caan ah hin ka hin panelist caah kan van sawmmi hna he ka hin Pu Za Sang Cinzah a si. Cu khawh cun Pu Peng Lian Mang, cu khawh cun hika hin kan u Pu Sang Ling Thantlang a si. Pu Sang Ling zong hi online ah voikhat biaruahnak kan nei ṭi bal cang. Cun anih hi online tete ah khan catial tete ti bantuk tete zong kha ca an kan ṭial piak pah lengmang mi a si. Le zapi nih nan van theih pah ko lai tiah zumhnak ka nei. Keimah RPV phei he zong hin voikhat biaruahnak kan rak nei ṭi bal. Atu tan ah hin US a van phak khawh in hin atutan he biaruahnak kan van ngeih ṭi kha a van si ṭhan lai i tutan ah US a phak hnu zongah zeitindah US ram a hmuh ning si timi tete zong kha ka hin a hmuh ning experience share-nak zong kha an kan van neih lai i se hika hin kan panelist kan speaker pawl tuzan ah atu bantukin nainganzi kong biaruah dingin caan ṭha nan kan pek caah mipi siaherhnak he nan caan sunglawi taktak nan kan pek caah khan kan i lawm timi kha mipi aiawh in tuzan caan ah kan chim ka duh. I mah hihi kan nih Pathian nih an kan pekmi kan hobby kan ti lai maw? Pathian nih an kan pekmi kan pahrang kan ti lai maw? Kan zuammi te kha a si i mah cucu chimrelnak tein hin tuzan caan zong ah hin van chimrel kha kan i van zuam hna lai i tuzan caan ah an kan ngaitu nan cung zongah kan i lawm i share-nak te zong in khan rak kan bawm cio u timi kha van sawm chih kan van duh hna. Cuti si ahcun kan biaruahnak chungah hin kan van kal colh ko hna lai. Tuzan hi bia hi Kawlram kong hmanh hi van chim ah khan cun tam tuk te chim ding a um. US kong zong kha kan van pehtonh lai caah khan a rannak in khan kan van kal ko hna lai. Hika hin Pu Sang Ling tu hi ka van sawm hmasat la le se atu zan zong ah biaruahnak caan kan van halmi cungah caan ṭha na ka van pek i kai lawm. Mipi cungah siaherhnak ngeihnak he na caan sunglawi na van ka pek i US ram na van phak ka in atu he a voikhatnak biaruahnak kan van neih a si i US ram na phak tikah zeitindah na hmuh ning a si timi kha upa pakhat na si, thil a ngiahlaimi pakhat na si ve tikah zeitindah US ram na hmuh ning a si, na ruah ning he ai lo maw ti bantuk tete kha na experience kha sharing van kan tuah hmasat ding in mah cucu kan sawm hmasat lai i cu khawh cun Kawlram le US kong ah khan kan van kal te lai. Sile hika hin Pu Sang Leng nangmah nih hmasa bik ah van chim ding in khan kan van sawm. Siseh kai lawm sia bik nangmah channel in tu bantukin Laimi ah ka upat ve mi hna Zasang Cinzah a sang le Salai Peng Hlon Ceu an an pahnih hi kan Laimi cun ka van uar ngai mi hna an si ve. Mino ah mu mino le kap cu atu hin ka keimah ka nau deuh tete an si lai i anmah zong ka van uar ngai ve hna. I atu a sang ti ko ning la mu ani hi le kei hi biachim lei tu hi cu tlawmpal cu ka zoh tikah hin citipi cun kan tlamtling tuk in ka hmu lo le cun tua Salai Peng tu hi cu biachim thiam ngai ka van uar ngai a biachim ka ngaih tawn ve le tu bantukin ka nau le he hmun ka te rian biachim ṭinak kan van neih kai lawm timi te kha a hram thok ah chim ka van duh. American ram kong hi Malay ka um lio hung ka rak ṭial i a zohtu tete zong khi an rak tam ngai i ka ṭial i kha ka ṭialmi cu dik hi ka phak hnu zongah khan khakha cu si ko. Asinain hi ka phak hnu hin Hello? Si van chim ko kan theih nga ko ko. Kha tikah khan hi zawn ka van phak tu ahcun thil dang phun dang ding ka hmu. Zeiruang kan ti hi zawn ah hin cun khi post a luh ning te hna mu admin dang dang ti rian tuan ning kha a chung ka a rak reng tuk a fek tuk ting ka hmuh le ka khuaruah tu a har. Post tete zei dang dang hong luh mi tete pawl mu kha kha ka hong phak hnu ah hi zawn an rian tuan ning te hi a hleice in a ṭha khun ting ka hmu. Hi tu ka van chim duhmi pakhat kan van Laimi hi thong thong hnih kum hnu in hi zu kan hong phan hna i hi kan phak ah hin zoh tikah hin cu hlan ahcun US cu Mirang nih Khrihfa in rak dirh deuhmi kan si i Elvis Presley kong ka rak rel lio hin a ṭialmi chungah cun kannih cu khalat sianginn kan van luh ahhin hla hna an kan sakter, Bible ca hna an kan relter ti kha rak ṭial. Cucun chungkhar dirhmun te van zoh tikah Khrihfa nun te nan rak kal i khalan cu rak ṭha tuk ka hmuh. I thonghnih pahnih thonghnih hnu i kannih Laimi zong cu thonghnih hnu ah hung mi kan si le khakha thonghnih hnu ah khan a chuak i a ṭhangmi hna pawl kha le zoh tik khan keimah ruah ning khan an rak si deuh ve ti hoi lo. Zeiruang tiah cun thonghnih kum hnu in cun liberal cawnpiaknak a luh tuk tikah hin khakha liberal cawnpiaknak ah cun sianginn zongah nan nu sinak nan pa sinak nan thlen khawh nu nih pa sinak nan thlen khawh ti bantuk mu cun sek lei kap kam tete zong hin zalong tuk in an cawnpiak tik hna hin hihi kan fale pawl hi nu le pa he an i pehtlaih ning ah khan a ṭha bei ah ṭhalo ngai in ka hmuh hna. Cun a taktak lo si ahcun nu le pa nih hin nu le pa kut cungah za 60 cu an fale cu um ko ee. Asinain kha za 60 an um ko natein rian an tinak ah le a zei dangdang ah khan fale kha ṭhaning tein an zoh kho ti hna lo le. Khi tikah atu ahcun tu lio dirhmun ka zoh tik keimah khong phak tik hin American cu kan fale cu international fimthiamnak neimi si la an ṭhangcho la ti ka ruah le khat khan an rak si lo. Ti ban chawt zong cu ngong deuh hnakin an um le zerong cu siang nih an an ṭhut dir ning kha kha nan pa le nan nu le nan pa zong herh lo cun ṭih hna hlah u. Cu bantuk an ti hna cun phone palik sin chawn i ti bantuk tete hna kha cawnpiaknak kha liberal cawnpiaknak a luh tuk tikah hin hiti hi kan nih Laimi kan van chia lam aw cu hi liberal cawnpiaknak a luh hnu in hi bantuk hi a kal tikah cucaah a cheukhat cu nu le pa nih fale a ṭihmi an um cang. Zeiruang ah cun a ti ahcun khat ti si cun phone van chawn u ti bantuk hna um tikah nu le pa an ṭih cun Bible siang a kaimi te hna an fale tu nih nu le pa cun ṭih ve ko hna ya. Hi cun pakhat cu hi Kawl lei a hongmi pawl student visa tete ma cun Kawlram a hong ṭhangmi tete ka cu hiti chawnhbiaknak tete khin cun an fim ngai. Fim ting kan lak ko lai le mu. Kha an fim ngai i makha lawn hmui i hi zawn a ṭhangmi tu kha cu khate khan si ti lo le an nu le pa nih rian an ṭuan khati rian ṭuan te ka fale kha cu cu a reng reng kan i lai lei nu le pa cu cutipi fale cawnpiak kha um ve tawn ve lo le a chek nih Pathian bia nan hi chim ve ko hna thlan campiak ko hna sinatein kha an fale kha atu ka chim bantuk liberal cawnpiaknak a luh tuk tikah khan hi ti bantukin zei kan ti la nu le pa ṭihzah khan nei ti lo. Hi zawn te hin ka hmuh ning hin tlawmpal ah ka lung hung tling lo ngai. I zawn tete mino veinak zawn biachim tete an ka sawm tawn ah hin kha nu le pa ṭihzah he biapi tuk Pathian duhmi zong si. Ahcun atu Lai holh ṭha tein nan thiam Lai holh thiam hi cawng u Lai holh nan thiam si ahcun kan ram a ṭhat tikah nan kir kha tikah hi nan fimthiamnak hi kan ram ah nan hman te lai i ah tunu te cu pa te cu nga Lai holh thiam tuk thiam ngai ko e tiah thangṭhat nan tong te la. Ca Lai holh zong cawng u timi te kha ka hei chim tawnmi hna si le mu. Khate kha tlawmpal an ram sining cu hong sang le kan fale tu hi tu ka chim bantukin liberal cawnpiaknak nih hin tlawmpal hi nu le pa le fale i pehtlaihnak khan van ṭha lo ngai in ka hmuh hi tu hi a taktak lo cu nu le pa nih za 60 kha cu an kut chungah an um ko caah khan nu le pa tu hi biatak deuh in cawn kan hau timi te kha mu. Ma cu cu hi zawn ka hmuh mi kha si le ka ti khan va si ko sala caan um deuh luk ca mu hernak ah cun Kawlram kong kai lei tu na kan van chim ṭhan te ne la le. Siseh siseh se US ram na van phak hnu ah na hmuh ning sharing nang kan van tuah i a ṭha tuk. So US ram cu democracy ram ciocio ko hmanh ah hin a freedom tuk kam khat lei ah liberal a ṭhawn tuknak zong si conservative a ṭhawn tuknak zong a si i democracy hi a thuk tuk le vei kannih Laimi nih le khi a niam tukmi level Kawlram hmanh in uknak a niam tukmi level in a van ṭhangmi kan si tikah khan kha democracy kan rak timi kha a dip tuk a rak thuk tuk kan ti lai cu. Kha tikah khan a hman zia he a har ngai i vei puitlin taktak a hau. Puitlin taktak lo ahcun dictatorship style in khan control freedom nak in control system kha mu kan hman deuh kha hau. US nih cun freedom khan aupi mi si. Le asinain kan miphun, kan dirhmun, kan sinak, kan cawnnak, kan hngalhnak nih a phak lo si cun control system zong kha kan hman deuh kha a haunak a um i cucaah cun zei bantuk thil paoh hi a chia ṭha a um i vei moderate in hin hman thiam hi kan hau ka van ti lengmang nak kha a si i a bik in democracy hrimhrim hi cu ruah phak lo tluk in khan a rak thuk le maw. Mah mipi kanmah pumpak hrimhrim kha kan rak puitlin taktak a hau. Puitlin lo ahcun a free tukmi ah khan cun discipline ai neih lomi caah khan cun nunnak lam kha a rak har ngai i maw. Kan kan chimmi kha a dik a hmaan ngaimi si. Siseh kha vial khan hram a thok US na hmuhnak kong kha cu van siseh law cuti si ahcun tuzan ah bia kan van ruah duh hngami kong he pehpar in atu lio ah Kawlram dirhmun kan zoh a si ahcun Bunaka dirhmun le NUG kong kha a hot ngaimi a si. Bunaka lei a tlamtlin lonak a chimmi pawl news pawl ka van ngeih tikah khan a dik ngai ee ka ti. Kam khat lei ah ve Bunaka a dik a timi pawl bia an van chim tikah ziah a dik ko ṭung ka ti. Asinain kam khat lei ah atu tuzaan i kan van tuah hnga dingmi bantuk in hin analyze an tuahmi Kawl news kha vei interview an tuahmi hna kha tungtat chet tuahmi pawl kha video pathum hrawng ka van zoh tikah khan mah nih khan khattalei khattalei ruahnak kha keimah zong kha ka van pek ngai. Pakhat Kukuli nih a chimmi tuzaan ah hin kan bia ruahnak zong a tlangpi bantukin tuzaan kan i ruah dingmi ah hin a tlangtar bantuk zong in kan i van focus ding ah van chim ka duhmi cu bia kan chim tikah khin atu hika biaruahnak thengmeng ka tinak si loin kanmah pumpak ruahnak lawng khan cun hihi a dik rua hihi a dik rua ti khin kan ti tikah zeidah a dik deuh timi kha kan Cucaah revolution ahcun upadi a ummi cu Kukuli nih a chimmi zawn ah khan Ṭawhlan yi ahcun Yantu ku chi hmung ba pitu ku pitu ku siyung ba maw Yantu ku chi hmung ba pitu ku unite lo ba timi kha Ṭawhlan yi ahcun mah kha vei upadi a si a ti. Cu tikah tuzaan i kan i ruah hnga dingmi cu Min Aung Hlaing cu Yantu a si le Bunaka cu Pitu chungin a rak chuakmi hriamtlai pakhat a si ve. Asinain NUG nih a phawh ve a phiuh tikah khan a van nam tikah khan atu bantukin Min Aung Hlaing lei ah khan a lin win van ti ko usih law. Cucaah cun mah kha upadi te zong kha principle bantukin kan i van tlaih ding ah khan zeitindah nan hmuh ve timi chungah khan kan van lut te lai i hi kong he pehpar in zeitindah hi kan kan panelist hna nih an hmuh timi kan van i ruah hlan ah NUG le Bunaka i a ṭuanṭi hawi pawl an cawlcangh ning kha Kawl holh in cun a ngaimi zong kan van um ngai ko cang lai. Lai holh tein hin fiang deuh tein Kawlram boruak kan van theih khawh nakhnga ding caah khan hika hin Pu Peng Lian Mang hi anih hi Kawl New ah hin cun vei kan lak ah hin an kan lehla piak kho cemmi si lai dah tiah ka ruah i Aa kong te kha tungtatchet tuah hlan ah thil a sining te kha mah kha mipi van chimfian ding ah hin Pu Peng Lian Mang ka van sawm hmasat lai. Se Pu Peng Lian Mang nangmah caan kan van pek. Siseh ka lawm tuzan caan ah hika hin um, RTV channel hmang in mipi he biaruahnak caan ka ngeih caah hi channel ngeitu Pu Albi Pian na cungah ka lawm pakhatnak ah. A pahnihnak ah kan Lai mino ah ka uar bak ve mi hna tiah ka ruahmi a sang cinzah sang cinzah siseh cun hika hin kan u kan pa uh, Sang Ling kan ti lai te. Uh, hmunkhat tein kan ṭhutṭi khawh hi uh, a voikhatnak a si. A voikhatnak a si lawng si loin uh, zei kan ti lai hi bantuk a hot taktakmi issue biaruah ṭi dingin caan kan van ngeih tikah hin ka lawm taktak ka lunghmui taktak. Uh, Pu Sang uh, kan u Pu Sang Ling he a ca ṭialmi ka rel pa ṭheo tawn. A piatta ngai, uar ngai. Uh, caan ah kan hmuhnak kan hmuh ning aa kha lo zong ah uh, a ṭialmi le a chimmi pawl tete khi zei kan ti lai. A hmaanmi a dikmi tampi um tikah ka uar ngai. Cun ka chim cia bangin a sang le bang he cu vei ah he amah nih a hngal ting ha dek maw Malaysia i UN zung e vei ah Lao kai holh a rak ka leh piak lio ah khan ka voi khat hmuhnak in a si. Ka rak uar ngai. Mirang holh ka rak thiam lo nain Mirang holh zong ka rak uar si ngai. Le Zei si hmanh ah tuzan ah hmunkhat te ah hitin kan ṭhuti kho hna i kaa lawm. Cun atuzan ka chim ding mi ah hi keimah ruahnak, keimah tungtan chiat si lai caah keimah hi a tling lomi ka si. Cun ka palnak tampi um kho. Sihmanhsehlaw zei ruangah dah hi ka chim ti si ahcun atu lio kan dothlennak nu tawhlan yi kan ti lai te. Nu tawhlan yi hlan ah Chin miphun dothlennak cu um cang nain atu lio i kan kan kalpi mi le a hawt bikmi cu Nui U Tawhlan Yin aa chuahpi mi a si caah Nui U Tawhlan Yi kum nga chung a kalnak ah zeitindah kan cuanh, zeitindah kan hmuh, zeitindah ka cuanh, zeitindah ka hmuh timi he hoih in thil i sining a sining le hmailei ah siseh chuak seh ti duhsaknak he ka chimmi ka chim ding a si lai caah ka palh hmanh ah kan miphun le kan ram kan mipi caah thil ṭha chuak seh ti saduhthahnak he si lai ti kha a pakhatnak ah van chim ta ka duh. E nan nan theih dih cio bang in Bunaka timi vei he a min cu ka van philh cu Nainglin mu Nainglin a si lo ahcun Bucho Aung San a ngakchiat min kha a lak e te. Nainglin ti si a min cu. I hi pa hi a fawinak kan chim cun catang ngei si. Catang ngei si lawng si loin business lei ruahnak kau rak ngei pa si. E kan ram ralhrang nih uknak a lak in mipi sandahpiahnak ah a lut bak ve i cun in cun hiti kan kal sawh cu a ṭha a si kho lo a ti i mi a khawmh hna i hitin thiamtlaih in a aa awtmi pa a si. Thong hnih kum 20 le kum thum hrawng ah khan kan rak i thei kan rak i pehtlai. I a chung ka van pil hlan te ah amah he kan i chawnhnak mi tlawmpal te chim ta ka duhmi cu kan i chawn tawn kan i pehtlai tawn khika le thil sining kha a chim ṭheo tawn te. Hi ka timi cu Kunaga a zei si hmanh ah bulpak in kan dothlennak tei khawh si lo. Kanmah Chin zong hi tui hriamtlai kan karh tuk e. Hi vialte i fun sehlaw ralkap bu pakhat i ser seh ti kei cu ka duh bak hi. Cacun ralkap bu pakhat ser khawhnak dingah i zuam law ti ka duh ko ai ka ti. I nangmah pakhat dirhmun in na tuah khawh lo hmanh ah hika EAO, KIA, KIO, CNF, CNA van pehtlai hna law anmah he hmunkhat tangṭi in rian rak ṭuanṭi law cuticun uh, Sagaing nai le Chin Pyine le Kachin Pyine mah hmun thum hi Lunyao ne ni uh, ser ding Sagaing Daing aiawh in atu lio ah ngan bik a ngeimi cu nangmah na si. Hriamnam ṭhawng bik ngeimi na si. Hi lio ah hin uh, NUG pawl an cawlcanghnak hi zei pipa um rih lo. Uh, PDF pawl zong kha a pikpak tete in demi a sin lawng in an um lio a si. Cucaah cun hi lio ah hin funtomnak cutin cun rak tuah law Sagaing Daing a control khotu ding nangmah na si. Cun Mandalay Daing lei khi vei ah atu BPL i an hruaitu Mawng Sawng Khar hi vei ah Palong nih training an si. Hi khi Mawng Sawng Khar zong khi Sagaing Daing biatak tein a control khawh a si. Ah sorry, Mandalay Daing control khawh a si ahcun hitin a ṭhen Myanmar pi a nau phe chan a ṭhe paing ne a le bai in hin voikhat in don nio mi nih tuah khawh a si ahcun kan dothlennak hi caan tawite ah teinak kan hmu kho lai ko tiah ka rak ti bal. Asinain a rak ka lehmi pakhat a timi cu ka duh ngai e ti. NUG nih an ka kham e ti. Bak na ti colh. NUG nih an ka kham ti colh ko. Si NUG nih an in kham si cun NUG lo in na tuah kho lo cu NUG zong cu ṭha tein i suai nuai u law hmunkhat tein ralkap bu rianṭuannak lei ah hmunhma rak ka pe u ti law Pitu Ochoyi le Pitu Lungchungi kha anmah nih pa ka pha pa ah pha ko kha mu. Anmah nih tlai hna seh law si kha biatak in anmah nih tlai ding zong na ti ko tuah hna lo ti zong ka rak ti bal. E cucu kan rak i theihnak mi le kan i pehtlainak mi a tawi si seh law atu ah hi tin bunaka a rak si tikah hin mi tampi nih kan theihmi cu bunaka cu ralhrang hna i pei spy a si. Asiloah connection a rawk rua. A ṭha maw? Aw lang maw? Van ṭha ko. Ralhrang hna i cell a si, ralhrang hna i spy a si ti kha a chimmi an um. Cun cheukhat nih amah tein zei kan ti lai business ca dingah hi dothlennak hmang a timi zong an um. A si kun ahcun zeitindah hi dirhmun a phak timi hi tlawmpal tein van lak van zoh ta usih law cucu a pakhatnak si lai i a pahnihnak ah zei ruang ah dah zeidah a cang kho timi la a pathumnak ah zeidah kan i cawn ding si timi hi a tawi khawh chung in chim kaa zuam lai te. Pakhatnak ka chim ah khan a sau tuk cun na caan sau na ti zong kha van ka tan te ko law te. Zei ruang ah hitin a can ti cun hiti bunaga a kong kha kan dothlat a hau i NUG an cawlcanghnak zong kan dothlat a hau i cu hnu lawng ah cun zeidah a cang ti fiang in kan hmuh khawh lai. I a pakhatnak ah Bunaga a umnak Pale peng hi khuaza le 90 hrawng an si. Thongkhat thonghnih 21 kum dongh lei in Bunaga kha Myanmar Tawin Naga M zei ti kha MRD Myanmar MRDA M zei Myanmar Tawin Naga ti lawng kan ka thei maw Mirang holh zeitin an ti kha ka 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 ching ti lo e. Myanmar Tawin Naga taphuai tiah a rak dirh i a rak dirh lio hin Pale peng i khuaza le khua 90 lakah hin khuaza leng in rak dirh. Cu ruangah cun ralkap kha thong thum in thong nga kar tiang an si lai ti an zumh. I a rak ṭhawng ngaingai. A rak hip kho ngaingai fawn. I kha lio ah khan NUG nih zeitindah an rak tuah ti ahcun Pale peng kha Pa Ka Pha le Pa Ah Pha le Pa La Pha Pitu Ka Guai Yi Pitu O Cho Yi Pitu Lung Chu Yi timi phun thum an rak phoih. An rak phoih i culio i khuaza le khua 90 hrawng nih i khuaza leng nih Bunaka MRDA te MRDA sorry yeah, MRDA si. MRDA kha an rak dirpi tikah khan cu pawl cu rian an ṭuan kho lo. Cu pawl i an hruaitu cu hodah si ti cun atu lio i hi Pale peng i Pa Kah Phah Okatha a simi Zaw Ṭhet khi si. I Zaw Ṭhet nih Zaw Ṭhet hi zei bantuk minung dah si kan ti si cun NLD chan ah MP aa rak i cuh ve mi pa si. Pale nih. I phundang kan chim si cun khi cunglei in CRPH in NUG in a rak luangmi pa si ti khi si. Le ah khan Yayi in Pale ne Pitu Ochoyi kha an phuai i hi ah hin Bunaka rak i tel. I a rak i tel na a rak i tel tikah Zawṭhet te pawl atu Pale mawng te pawl khi Pitu Ochoyi le Pitu Lungchungi lei cun NUG nih CRPH nih a hawinak in rian a pek hna tikah rian an rak ṭuan kho lo, fund zong an ngei lo. Tlaihkhihnak sorry control nak hmun zong an rak ngei lo tikah an rak cawlcang kho lo. Cu tikah cu pale ne i mipi hruainak Pitu Ochoyi ca ding an rak hruaimi kha reform kan tuah lai tiah a thli tein meeting an tuah. Meeting voi thum le voi li an tuah hnu ah cu an tuahmi cu uh, bunaka khan rak theihter lo. E voi voi hnih tu cun rak theihter. An rak theihtermi ah uh, Ochoyi pa hi cu nan kalpi khawh tawk in rak kalpi ko law kei cu ralkap ka hruai hna caah raltu ding kan si caah a te se in Ochoyi pa hi cu kan nih cun kan i zei lo RP bal. Ka khat bia ah an i lak i heu an timh. Tikah thong hnih kum 20 le kum thum kum dongh lei ah khan meeting an tuahnak ah a va kal. Zei ruang ah dah hitin nan rak ka pheu? Zeidah a cang? Atu i meeting reform tuah ding meeting nan au mi ah ka rak kai ve tiah. Tin hi lio an si. An si i cu i Zaw Thet le a min ka palh sual cun Pale Mong mu. E cu Pale Mong a kong zong cu aa tel chihmi pakhat an re. Cu nih cun na ka naa tel caah meeting kan phiat an ti. Teinak tein nan rak i si. Zei ruangah dah keimah kaa tel ahcun nan kaa tel ruangah nan thiat? Hihi mipi uknak kong he pehtlai in tonnak tuah dik si lo maw? A ti hna tikah hna na rak kan thawk te. Cucu an bia aa thawknak mi ka theih khawh tawk si. Cun thawng nih kum 20 le kum li ah khan cu Palemawng nih cun Bunaka i MRDA in BNRA an thlen hnu i amah i lam a ornak mi lam a hngahnak mi ka ti lai cu fawi ti. Mah chungah cun a khun rak kauter an rak buai. Cu lio ah cun Bunaka i a kut CUC a khanmi pa Bu Miat Lung an timi pa hi mah nih hin Palemawng hi a rak ven an rak buai. Ceilak in cule Pakapha minung panga ruk pawl kha a bawhter hna i an keng cungah kai i a rak hro len a rak cheih len hna. Hitin buainak fakpi a rak um thong hi kum le kum li ah. Khi si tikah zei ruang ah dah Palene chungah hin cu Zawthet le Palemawng te pawl nih Bunaka hi an rem lo ti si ahcun Pale pale hi aa neih bakmi along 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 do pakat ah an timi tupi khi atu kan kawl lei kap ah i tupi khi mah ah khin hi pa ka pha pawl nih hin thing an rak ahter khun an rak cu along along do pakat ah to cu ti to cu wine si i fualmi ram a si. Mah khakha pale pa ka pha pawl nih Sipuayi tuahnak in thing an rak ahter phun an rak i pei ah anmah a miaknak an rak. Cucucu Bu Miat Lung nih cun khual a tlawn pa a hmuh hna i video a zaih. Kha bantuk tete khin a thli tein sipuayi an tuah i anmah chawleh chawhrawlnak an tuahmi an tonmi hna ruang ah khan i rem lonak a chuak. Cu tikah Bunaka hi Palene chungah hmunhma kan ngeihter a si ahcun a kan hlohral dih lai ti hi an phan hrimhrim ti khi zumh khawh a si. Cun pakhat a um rihmi cu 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 ti dirhmun a si tikah Bunaka i a thazaang hi thongthum in thongnga kar a si caah kan control lo ahcun a kan hlohral khawh ti an zumh tikah NUG he kan i fonh lai i na ralkap Brigade pathum hi NUG kuttang ah chia law hriamnam kan in pek lai. Kanmah nih kan zoh hna lai. Rak ti. Thawng nih kum 20 le kum thum kum dong lei ah. Thla kua chung ka palh lo si cun thla kua chung NUG tangah an chiah a chiah hna. Anih nih lungthiang tein a chiah hna. A hnu ah khan NUG nih khah na ralkap brigade pathum brigade 4 5 6 4 5 6 hi kan in thiar ṭhan an ti. Nangmah nih zohkhenh ṭhan cang hna an ti. Cu an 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 a ralkap pawl Tamaha oh sorry brigade lo yes ko Tayin Tayin le nga chau NUG tang a rak chiah lio ah hin thiamnak zong kan rak pek an ti online ah pan se lu te pawl he an buaimi kan an theih bal lai. KIA sin in hriamnam kan in cawk piak ti zong a thu ngei cuza cuza kan in pek timi an rak buai zong kan rak thei bal lai. An rak ap than i hriamnam an rak apmi le an ralkap cazin a lak i a lak dih manh hlan ah atu i Bunaka an tlaih i a zammi pa NUG sinah a lin vai surrender a tuahmi pa Bunaka a ralbawi pa pakhat le a dang pahnih nih hin a thli tein cu tazin le nga chau cu NUG le an mer ṭhan. Cucu fak piin rak buai i an hriamnam zong kha zampi dih an timi Bunaka nih a theih manh i a Bunaka silo Bunaka le atu i ka chimmi Bumian lung nih an rak theih manh hna i an rak tlaih manh hna i hriamnam tu an rak chuh dih manh hna. Cuticun an pupak kha NUG le an zam ṭhan. Cu zawn ah lehkuat pakhat ummi cu NUG nih na taizin zin thum le nga cheu hi kanmah kuttang ah chia law kanmah nih hriamnam kan in but piak lai, kanmah nih eidin kan in cawnpiak lai i cuticun ral kan tu ṭi lai ti an rak ti i thlakua chung anmah kuttang ah an chia hnu an ap ṭhan. An ap i thlakhat a rauh hlan ah cu zin le le nga yin le le nga an si ko ka palh lo cun. NUG kuttang ah an hriamnam he zaam dih an i timhmi te hna cu ruah lo awk ṭha um a simi thil pakhat a rak. Cu lio tein cun NUG rianṭuannak hi zeidah a cang timi hi ka rak ruah. Cucu cu an buainak a hram a lai hrawng a rak si. Hi nihin ni ah Bunaka nih sualnak phun sarih a tuah ruangah NUG nih dantat ding in le vai biaceih ding kan au i a duh lo caah kan va tlaih i hitin a cuang a cangmi si an ti. A si kun a si ahcun NUG nih Bunaka sualnak a tuah timi ah Bukarung kha a thah an ti nai tiah kan atu bik atu i a cannak mi a ruang taktak cu Bukarung anmah Pakapha pale nih Pakapha i ralbawi pakhat kha meithal in an kai thi. BNRA ralkap nih. Cu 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 a kaptu hna cu rak kan ap an ti pakhat. Ap duh hna lo. Cu zong cu a bia a felmi a dikmi biaceihnak nan kan tuah piak ding a si cun keimah bak nih a kaptu hi ka tlaih lai kan pek hna lai. Cu biaceihtu ding le a fekmi a felmi biaceihnak transparency a ummi biaceihnak nan zung nan dirh hmasat lo cun kan pe kho hna lo kan zum hna lo ti bak ve hna. Cucu cu pakhat nu kum tling lo he nu vei hramhram in eipi hna hei ti bantuk cun a duh te paoh in a phun ko hna hei ti bantuk sualnak phun sarih in bunaka kha a sual an phawt. A si kun ahcun cu an phawtmi a sualnak cu kan khat lei kap kan van zoh ve si cun cu NUG tang i pa pha a simi vei nih Pale peng i sorry Pale peng i PDF Pakapha hruaitu simi a min kha kai lo Bu Cia Ci an timi nih Wetlet peng ah minung pakul rak thong hi kum kum 20 le kum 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 dong lei ah a ruang um lo in MUT ah an report na ni ni tiang biaceih an um lo. A pahnihnak ah Minkin Minkin Pakapha hruaitu a simi Myo Mong nih hin atu SRF nai te bia si. SRF timi an fommi i PDF hriamtlai pakhat i nu ralkap kha a rak tlaihhrem ve. An report nan biaceihnak um lo. NUG. Cun tahchunhnak ah Katu peng i PDF Taizin tung nga tung ngia ti nih Taizin tung tung nga tung ngia ti i a ummi Bu Cet Tun nih mipi pakhat a min ah San Min an ti. A ruang lo kan rak thah. Cun Pakapha pawl nih mi an tlaihhremmi hna le hramhram in an rak tam timi hna hi a tam tuk list a tam tuk. Sinain Pakapha nih an ceih maw? Ceih bak hlah. An mai mil zungzal. A donghnak bik atu i Bunaka kong ah a van cangmi ah Doji bia a hmuh kha nan theih dih cang. Chim hau ti lo. Hi vialte an sualnak an palnak liangluang khi zei action lak lo le biaceihnak le pei zoh thannak tuah lo zei ruang ah dah Bunaka a sualnak lawnglawng cu an kawl. Bunaka zong nih timi hna cu a si kun ahcun Hi bu karong thahnak kong he pehtlai in dikfelmi biaceihnak kan biar bak lai bia kan ceih lai nan ti si cun a kaptu bak hi keimah nih ka tlaih lai nan kut ah ka ap lai. Cu biaceihnak cu riah ta u a ti bak ve hna i an biak duh lo. Hei ti bantuk si tikah khan thil pakhat cuanh lo awk a ṭhami cu zei ruang ah dah NUG nih asilo ahcun NUG tang i pale ne pa ka pha nih bu na ka an rem lo timi khi zoh a hau. Cun zei ruang ah dah cutin a rem lomi cu NUG nih cun direct in bunaka tlaihnak nawl cu a pek ve timi zong kha zohchih a hau. Cucaah cun hi thil sining hi bunaka nih mi tampi nih kan theihmi le kan ruahmi ah a tawinak kan van fut dan law a ta khan mi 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 tampi nih kan theihmi bunaka nih ralhrang le aa fonh ralhrang le sel si ralhrang sapai si timi hi a si lo ti cu kei cu ka duh. Thil sining kan don thlat tikah hi ti ka chim tikah hin bunaka hi ka ṭhat bak lo ko. A ruang cu Rikhodar kahnak i ralkap a rak thlah ve hna khan zeitin kan kan ka den cang. Cun vei ah local PDF pakhat a si tikah hi bantukin local in anmah tein ṭhawng tuk in an an mi kha kan dothlennak ah thil ṭha a si tiah ka ruat lem lo. Cucaah cun ka dirkamh lo, ka dirpi lo. Cu belte ah NUG nih Bunaka cungah an tuahmi asiloah cun NUG nih DNRA cung an tuahmi a dik maw dik lo timi kha neutral in ka zohmi ka chimmi tu si caah hi zawn ah hin NUG asilole Pale nih Pakapha nih Bunaka le a ralkap cung i an lungput an ruahning kha zeidah cang timi tu kha ka zohmi le ka cuanhmi le ka chimmi a si. Cucaah cun hi zawn ah hin Bunaka hi a pakhatnak ah ralhrang sel si lo, ralhrang spy zong si lo. Kan Lai phungthluk ah vei anmah Kawl phungthluk zong ah mi cu uico cu na dum mi na tuk ahcun an seh lai a ti. Zamnak ngei lo in an dum an ti cang ko cun seh in a zuan ve hau. Seh a zuan nak hnga ding cun a thimnak a hawl hau. Nang ka chim than si cun NUG kuttang ah an ka tlaih si ahcun ka sual lomi tunai ka chimmi pin lei sualnak tam tuk an tuahmi kha bunaka le a ralkap timi sual an ka benh lai i ka min a chiat dih hnuah ka min a chiat dih hnuah zaam a timh caah tiah an ka thah lai ti phang ka tungtat ni ah. Cucaah cun cu nak cha in cun ka min cu chia hmanhsehlaw ka nunnak a um ko a si ahcun ni ni kha cu hi biahmaan hi ka langhter khawh te lai timi ruahchannak he a dohmi sinah nun chimnak ah nawl ti kha ka hmuh ning si. Hi cucu cu a pakhatnak ka chim khawhmi si sehlaw ka caan a sau deuh rua kha ka lawm. Kha kong he khan pehtlai in khan a dang van fianter duhmi a um ti maw? Na van zuah chung bia dah a si? Ka zuah chung bia si ka bia sau tuk lai tiah tampi um ko. Fianternak a si ah khan cun van tuah lawlaw ko law a hnu ah khan tungtat chet lei tu kha cu kan zaten kan van kal ṭi te hna lai. Cutin maw? Fianternak te kha cu a um rih ko a si ah khan cun van tuah lawlaw ko. Tungtat chet tu ah khan next step ah kan van kal hna lai. Okay. I cuti si ahcun ka ka bia cu sau ngai nain kan a sang zong kha vei a ṭhut lawng kan ṭhutter le a mai ka kap lo ngai cang. Kan caan a van ra cio te ko lai. Cucaah cun Bunaka nih hin zeidah a ti ti cun atu nikum kum dongh lei in NUG nih an ka kah lai ti thei tuk. NUG nih an ka kah lai ti thei tuk i zeidah tuah ti cun atu i PLA an timi BPLA, PLA te community ralkap bu he an ralkap i biachimtu nu Donini Khinzo maw si kha mah zong nih khan chim kha. Bunaka nih hin NUG nih ka an ka timh. Cucaah cun nan ka bawm kho maw tiah bawmhnak a kan hal e ti bak an kar hlan ah hin. Amah lawng si lo ABSDF zong sin zong ah zei bia a langhtermi um tiah an phuan. NUG nih hloral an ka timh ko, ka an ka timh ko. Cucaah cun Nan ka dirpi kho maw, nan ka bawm kho maw, bawmhnak zeidah nan ka pe kho maw ti a rak hal tawn. Cu lawng si loin atu hi SRF an ti maw, zei an ti nai i hriamtlai bu 40 hrawng an dirmi kha. Mah chungah khan luh a timh. Sinain an luhter kho lo. A hnulei khamtu NUG nih an ka kham tiah a ti bak mah nih. Cucaah cun hi dirhmun ah hin bunaka a dirhmun ah hin atu nai ka chimmi Pale nih Pakapha Zawthet he an rak i rem lonak le cun Pale nih i khi atu i Tito Cuan i thing an firmi kongkau ah siseh cun Pale nih hi Sagaing Daing le Magway Daing le Chinpi nih i triangle ah a um a fawinak in cun hi Mandalay lei kan kal tikah Jaw kan phak in Jaw in Pale lei kan lut cu mu khi si. Cucaah cun khika hmun ah khin zei kan ti lai lampan setui lei zong in a chicha hmun a si tikah lam in a khun an lakmi siseh cun ito in phaisa an hmuhmi siseh cun sui zong a chuak an ti. A ti cia cu ka hngal lo. Hi vialte khi kum khat ah Kawl phaisa in billion in a lut an ti. Oh, sorry, million in. Khi vialte tiang khi NUG nih control le cun tunai ka chim bantuk in BNRA hi kan hloh lo a si ahcun NUG le pa kha pha kan rianṭuannak le kan hmuitinh hi kan tluang kho lo ti kha an ruah. Hi zawn te hin bia kar hlei lam ka duhmi cu anmah nih Bunaka kha ralhrang cell an ti bantukin NUG min NUG chungah hin ralhrang cell an um i cu nih cun NUG i dothlennak hi a sau deuh in kal selaw mipi an lungdong selaw an dothlennak hi tla ve selaw ADA yi khin liu bantuk i NUG co ti kan timi National Unity Government hi NCGUB timi Ngiumpong Asuya atu Dr. Singwin Nai te a kan a thimi kha mah i a rak dirmi Aung San Suu Kyi ve a pu kan ti lai te. Dr. Singwin a dirmi ti ti Asuya bantuk ah kan cang ve te selaw mipi buaibainak he hitin dih te seh ti kha ralhrang pawl nih an duh caah NUG chungah an i hrawlh i hi hi kar an hlanmi a pakhatnak ah local PDF lakah a ṭhawng bikmi a changtu a ṭhawng bikmi cu BPLA si tiah kan zum i mu. BNRA an hrawh hmasat. Cu lawng si loin BNRA Bunaka nih hin a rak aupi balmi cu Bama le Taingyinda, Kachin le Taingyinda, Chin le Taingyinda, Shan le Taingyinda, Bama Federal Unit, Federal ramkomh kan kal tikah Bama timi hi uh, pine pakhat dirhmun ah kan cohlan a aupi bak mi si. Cucu cu an hin ni tiangah NUG zong nih an aw an an chuah duh lomi kan hnu zarh chung zong ca ka van vei kha video tawite NUG wunci nih Federal gu nau ma tha tol han yin nai ong yin lo ya ma ti. Hi khi bia khi a hman mi lo nain ralhrang pawl nih an rak kum 70 leng an rak kan hlen mi le tlangcung hriamtlai i tlangcung EAO pawl an rak hlen tawn mi hna a ti kha ya se yin lo ya ong democracy ne federal ko nau ma tha ya go pi kha ya se lo bi ma yan sui nu ya ong an rak ti tawn mi biafang kha se. Cu nih a hrinmi cu federal kan ti si ahcun at least in tlukruannak cu kalpi hau. Tlukruannak kan kalpi lai kan ti cun Kawl zong state pakhat, Chin zong state pakhat timi kha a tlawm bik ah kal kan hau cang. Nihin ni NUG nih a cohlang maw? Cohlang nai seh hlah. A cohlan cohlan lo cu um rih sehlaw NUG nih kum nga an i hruainak ah charter an tuahmi hmanh hi atu ah hin an telh maw telh lo maw mipi sinah release an tuah maw tuah lo maw kum nga chung an i hruainak ah. Cun kum pi kum khat i NUG nih fan a hmumi Kawl phaisa in billion in a si an ti. Cuti billion in an hmu ko nain nihin ni ah kum nga chung kalmi NUG kuttang i ralkap bu khi PDF pawl khi ralkap puitling ah a fom maw fom la? Bama tawhlan yi Ing aa suh timi ah min a pu bak lo. Hi Kawlrampi a huapmi PDF ti lawnglawng khi PDF tatdaw, PDF tatmadaw ti, PDF People Defense Force mipi humhimtu hriamtlai ti khi si. Cu mipi timi cun Kawl zong a aiawh i Chin zong a kan aiawh i Kachin zong a aiawh. Cucaah cun hi PDF sullam taktak hi kan purh ṭhan si cun Kawl he tlang cu kanmah indigenous he hon dih in ralkap bu pakhat min bantukin an kalpinak a chan cu Min Aung Hlaing nih Bama Tatmadaw sura Myanmar Tatmadaw sura Chin le pare Kachin le pare Dapi thong su Tatmadaw le a ti pungsan khi si. Cucaah cun NUG nih an kalpimi NUG a a lamthluan pin khin ka chim duhmi si lo. NUG nih dothlennak an kan an kalpimi kum nga chung i an lamthluan kan zoh ve than tikah hi dothlennak hi teinak duh taktak lo sung than te ko si ti ruahnak he ralhrang aa holh ve ralhrang he rian tuan ti in a miak khomi miak aa hlokmi hlok tiah kal in a donghnak ah NCGUB a thih bantukin NUG thi ve te seh. Cukar ah a rum khomi kan rum lai ti ruahnak he an kalpimi chungah dawnkhantu tiah an ruahmi a pakhatnak ah DNRA i an hlohralmi si ti kha an rianṭuan ning le an kalpi ning in hmuh a si. Cu lawng si lo, BNRA a hnu changtu cu BPLA hi a si te lai tiah an chimmi zong a um. BNRA hrawh an timh lai bu na ka tlaih an timh hlan ah hin zarh hnih aa duh ah hin meeting a ci cin an rak tuah. Cu cu bu na ka nih a theih. Ka an ka timh cang ti kha a hngalh a hngalh tikah ralhrang sel a si taktak le ralhrang minung a si taktak ahcun hi an meeting zong ah khan amah nih a hlohral ding si. Ralhrang sinah report tuah ding si. Cun ralhrang minung a si a si ahcun zei ruang ah dah nihin ni Bunaka helicopter in an lak ni nihin ni tiangah ralhrang nih propaganda tuahnak ding caah Bunaka hi mipi vei ah theihnak ding ah interview an tuah lo. A fiang cu atu an tlaih an hren. Zei ruangah surrender tuahmi si. A kirmi khi si lo, surrender a tuah. NUG kut tangah min chiat dih hnu in an ka thahnak cha in cun ka domi ralhrang sin hna ka nun a him chung cu ti a zammi a si timi kha cu vialte nih cun a langhter dih i NUG i behind the scenes an kalpi mi kan zoh tikah kan dothlennak hi teinak taktak in an kalpi duh lo ruang ah anmah i an lamthluan dawnkhantu pakhat kha an thianh hmasatmi si ti kha hi tiang ah hin an tuahmi le an veimi ah atu bu naka a farnu an tlaih PDF vei pawl nih pale pakapha pawl nih cun bu naka i a bawmtu tiah an timi phungki pa an tlaih nihin ni tiang thah hna lo. Hi bantuk tete amah he aa pehtlaimi minung an tlaih hna i zei ruang ah dah amah bu naka nih tesa a phauh hmanh ah amah he aa pehtlaimi cu bu naka BNRA a si chungah pei a si cu zei ruang ah an tlaih hna timi pawl kha tuah tik ruah ruah le tuaktan tikah hi hi cu phunglei in NUG nih dothlennak pi lam a mermi a si ko hnga lo maw ti kha van hmuhnak si kha ka bia sau si cun ka lawm. Nu kan pe than te lai. Thank you, thank you. Se Pu Peng Lian Mang atu lio Kawlram dirhmun kong NUG le Bunaka kong te ko sih amah dirhmun kong kha fiannak nang kan van tuah piakmi a tling taktak a ṭha taktak timi kha van chim ka duh. Ka te hin comment he ka van highlight ta la mu cung nih a van zei lomi he. Mah te hi vai kan van fian ah khan a biapi. Atu zan i interview kan van tuah duh hnawhchanmi hna zong kha a van khen ngai tiah ka ruah. Nanmah ceih ding um theng lo a ti le a van chim duhnak he kanmah Chin ram kong si loin Kawlram kong deuh kha kan van ceih ruangah khan ai pehtlai lomi ah khan a ruah deuh in khan ka hmuh. Tuan deuh ah ka chim tawnmi cu nainganzi timi he ai pehtlai lomi ah khin zeimaw caan ahcun kan i ruahter lengmang. Asinain nainganzi ah hin aho paoh kan i pehtlai zia, an kan hnursuan a si ahcun aho paoh pakhat hnu pakhat a tuan le a tlai tiin an kan hnursuan zia mu. Mah kha tampi nih hin vawleicung mi nih hin kan thei kho lo. Cucaah cun Texas i ummi pa atu James zong nih student pawl ka hal hna te keimah he cun kai pehtlai lo ti bantuk pawl khi US minung hmanh nih hin an chimmi kha rak chimmi kha tuan deuh zongah ka chim bal. Kha atu cu tungtachin ah kan kal lai i Pu Peng Lian Mang nih khan fiang ngai in a van chim cang. Uh, hika chungah nanmah nih a ṭha bik tiin khan van zoh van kan chim tuah law. Atu i NUG le BNRA thil a kal ning dan hi kam khat lei ahcun kanmah Chin ram kan tonmi he zong khin ai lo pah tiin ka ruat. Pung ai lawhnak pakhat cu tungtachet an tuahmi ngeih tikah kanmah Kawlmi le Kawlmi hmanh i siyum kho loin kan i tuah a si ahcun zeitindah Kawlrampi cu hmailei kan hruai khawh lai timi question a um. Upa bia ah anmah Kawlmi chungah mu. Khate kha Kawlmi chungah pakhat. Cu khawh cun atu i Kawl, Kawl hi kan zum hna lo kan ti. Atu uknak, atu dothlennak kan van tuah tikah NUG a van dir. NUG cu a ṭha ko men lai ti, ti bantuk zong kan ruah khawh men. Ruahchannak zong kan nei. Cu tikah atu zan ah bia kan van ruah duh khunmi cu kum nga dothlennak chungah kan kal cang i NUG zong hi bochan awk taktak an ṭha maw timi kha tungtatchet an kan van tuahpiak lai. Cun Tawlhai i khawsawng pawl nih an chimmi phu pahnih a ummi an palh veve. An palh veve mi kha anih hi a palh le vei anih zong hi a palh ve le ti i ṭan lo le dir lo in kan um a si ah khan cun a pahnih in a tlu ding a si caah pakhat a tluk hmanh ah pakhat cu a tlamtlin lo hmanh ah dirkamh ṭhiamṭhiam a hau ti kha si. Tahchunhnak ah tuzaan ah Bunaka kha a va tlu te ko si NUG cu a dir. Sanatein kan i ralring ding tuzaan caan awareness van tuah ding in mipi nih kan van ruah khawh cio ding ah khan van chim ka duhmi cu NUG zong hi a ṭha lo tiin dirkamh lo pi in khin va um awk zong a ṭha lo ralhrang a dohmi a si caah asana belte in awareness nihin ni caan ah vei kan i ralrin deuh awk a ṭha ma ṭha lo timi kha hmailei hi tein a kuat a palh sual cun kanmah Chin miphun zong nih Kawl pawl NUG zong kha i zumh tuk ah ṭha maw vei zei zawn te dah kan i ralrin a hau timi zong kha mah te zong kha point out van tuah ding in cu khawh cun atu Bonaka zong cu a rak chuah ka lio te ah a naupa nih a chimmi zong kha van ngeih tikah khan vei nam le zal te he ram le miphun caah ti ai thawh le a nu le pa le a unau zong nih an siang lo. Cu bu tein cun miphun ca ti ai thawh. Nihin ni caan ah a lin a win ralhrang sinah ram le miphun ca dawtnak tein a rak ṭuan ko mi zong kha politic ai van thlen tikah khan cun boruak ai thlen tikah khan cun a lin a win kha kha NUG nih siyungnak lei ah a ngianh deuh ruangah maw a si. Kha bantuk kha hmailei ah Tainta dang zong nih an ton khawh. Kanmah Chin miphun zong nih Ṭawlhangi timi ahcun ruah lo ningin phetphet phundang khan kan ton khawh tawnmi si caah kha bantuk zongah leadership ah zeitindah NUG nih a lak awk a si timi te kha mu. Mah kha kanmah Chin miphun kong kha cu next step deuh te ah khan kan van kal te lai i kha zawn zongah Bunaka lei zong zeidah a chambau deuhnak a si timi NUG zong zeidah chambaunak a si timi te kha khaka zawn te ah khan analyze tung ta chet tu kha kan van tuah cang hna lai. Hika hin Pu Za Sang kan van sawm lai. Pu Za Sang nangmah chim dingin eh vei a a sang kha mu a sang kan sawm. Keimah maw ka chim sa lai? Pu Sang Hla maw van chim sa lai ka ti lai. Ani kha hram a thok ah ka van chimter hmasat cang le. Um, tuzan ah hin hika hin Pu Sang le Koi Peng he kan van ṭhuṭi le Koi Peng hi kan ke hmuh lo nak zong sau le a ngai zong ka van ngai pah ngai le um, vei lo chim zong chim cun miphun caah duh a duh zong a fak cun a caan zong a pek nei le chia zong a pe i miphun miphun min hmang in a duhfahnak ruangah thong tiang hna va phan mi si le hika hmun ah hin upatnak ka van pek ngai ti te kha tawi te van langhter hmasa ka duh. Le hin hum hmailei zong ah hin kan kum no rih le miphun kong ahcun kan au thluahmah rih ko lai. Anih zong hi caan tampi nei rih le kan idea le kan hmuh ning kan policy le kan kalpi ning belte kha cu na lo cio hna la lo vawleicung kalphung si le mu. Kanmah le kan ruah ning cio a ṭha bik kan timi cio tu kha kan van chim cio mi tu kha si lai in kan focus mi pakhat belte cu kan miphun le kan ram hi tihin a kal ahcun a ṭha bik timi tu khi aho paoh nih kan kawltung cu si cio ko. Kan idea tu cai dang leng long lai te kha hmai thi ah khan ma chim sa ka duh. Cun atu kha koi peng ne khan a story a framework ti umtu ning pawl kha fiang tein a van kan theihter i kha pawl kha cu highlight ka van tuah ti lai lo. Le keimah nih ka van tunter duhmi cu political analyst phun in van chim ka duhmi cu kha bu na kai i a rak i dirnak cu pale People Defense Force tin a rak i thawk cu khawh cun Myanmar Royal Dragon Army tin maw a van dirh ṭhan cu khawh cun Burma National Revolution Army ti maw si khan a min an van thlen kha si le a story ka zoh tikah PDF in Defense Force in a rak dir i cun military puitling pi a van dir ning te pawl ka van tuak tikah a van i thleng thluahmah khi a transition te kha a van i thleng thluahmah mi te khi ka khan a van hmuh khawh si. Le cu zei ruangah dah cute cu highlight ka van duh ti si ahcun minung hi social science i kan rak cawnmi cu pakhat pa hi ralkap palek a tlak tikah palek a tlak hlan ahcun mider te si ko a lamkal te pawl zong khi yu ta te khan simple te khan a kal ko. Sinain palek training a van dih palek thuam van i thuam pistol a van i thlaih sia kan cun a lamkal hman khi hro a kul ngai cang mu. Khi hriamnam he a van dir tikah cun khini khin khi minung thinlung kha kan tuah sermi hriam kan van tlaih tikah minung thinlung tampi a van mersan ning le a van thlen ning pawl kha kha khan khi social science ah khan cun kha pawl tete khi an rak kan chim bal. Cute cu ka mitthlam a van cuang ngai. Tuzan ah khate cu van highlight ka duh pakhatnak ka point pakhat ah. Le PDF in a rak i awt Defense Force in cun army puitling a van dirh cu khawh cun NUG tangah van ṭuan cu khawh cun a hnu ah NUG sin i ka ṭuan ti lai lo a van ti. Cun NUG nih tax an laknak te checkpoint tete an va check cu khawh cun NUG checkpoint khan va kah ṭhan ti bantuk pawl tete van zoh tikah khan atu Kawi Peng nih a van chimmi ah khan an karlak ah khan thukpi in NUG le amah karlak ah hin NUG nih kan control kho ti lai lo ti an ruah ruangah hloh an duh a timi zong kha kha point zawn te ahcun a si lai a hmaan lai ti zong ka zumh. A ruang cu tu Kawi Peng nih van chimmi ah khan NUG khi ani cun NUG deuh kha khi sual deuh bu na ka tu kha zamnak a kawl ruangah a zam ti lei khan ani cu a van cuanh ning kha si le. Le kei tu nih cun bu na ka kha ral ar tampi ai thleng tampi ai thleng lai ti khan kei cu ka cuanh ning si. Hmasa ahcun NUG tangah ṭha tein a ṭuan ko lai na a hnu ahcun ralkap thongkhat an neih thong hnih thong thum na van neih tikah khan a puar tho a puar thau ve cang mu khi lu le thlah ve cang tikah khan NUG nih kha ruangah khan hihi hmailei ah hiti ning in um si ahcun kanmah lila hi dawnkhantu kan si kho ti i an ruahnak zong kha an hmuhnak zong kha amah a puar thau le amah tein cawlcangh fawinak cucun khi yuyu tata tein ralkap ka doh lai Min Aung Hlaing ka doh lai ti a rak i awtmi kha a hnu ahcun demi ah van i thleng kan ti lai cu a khuaruah ning kha kha bantuk pawl change kha karlak ah khan tampi um ruang zong ah khan ai tel lai ti te khi kei cu ka hin cuanh duh ngai mi si. Cun an piatana kha atu kawi peng zong kha van chim ah khan fek chuang ngai in a si lai ti ka ruahmi cu mani si ko mani phaisa mu. An area chung i tax an lak ning tete khun an koh ning tete siseh air kan control area hi hei ti bantuk pawl tete kha Kawl ralkap Min Aung Hlaing va dohnak lei nak hmanh khin zeitindah phaisa tam deuh ka ngah lai i zei bantuk area hi dah keimah nih ka control lai ti khi biapi deuh an van chiah cang tinak kha khan khan a van langhter. Le example pakhat a ṭha ngaimi pakhat cu CNO Falam kan unau hna nih Hualngo an va kahmi kha zeidah an duh si ahcun Rikhodar kha control an duh ruang si ko cu tax nih lak an duh ruang si ko cu mu. Aw kha kha si. Mah caah cun an karlak piatana te kha ka van cuanh tikah khan uh, bu na ka nih khin keimah ka area PDF pawl ran ran hna hlah seh keimah nih hi area vialte hi tax ka lak lai ka ṭhawng lai ka duh pawl ka cawl kho lai timi ruahnak kha ngei selaw ka dawhter. Cutikah NUG nih hihi cu kanmah kuttang ah a ṭuanmi si hitihin kan control lo si ah khan cun hmailei ah kan caah khing rih si lai ti i an problem cu NUG le zong chambaunak tampi an nei lai i cun a bu na kar hrim zong kha amah hrim zong kha transition tampi a karlak ah khan khi miṭha in biamiah mu hoina lei ah cun a khuruah ning kha tampi ai thleng lai ti te kha a tawifiannak tein cu te cu a point ah analyze phun in van langhter ka duh ngai mi si kha vial kha van si ko si aw. Cu vial cu vial cu te cuti si cun cu vial i na van langhter duhmi cu Bunaka tu hi ai van thlennak a van tam deuh i Bunaka lei tu hi Yawngsung tapung le bantuk deuh tu in hin a color ai van cheng deuh ruangah NUG nih hin hitihin a namnak a si. Cucaah cun belen kan tuah tikah Bunaka lei tu hi a palh deuh ko. A lin a winmi kha cu va chia rih, va chia rih u sih. A lin a win hlan i a cawlcanghnak hrimhrim kha a palh deuh ko. Ti kha na hmuh te. NUG hi teh zeitindah na hmuh ning a si rengreng zumh awk an ṭha lai maw? An cawlcangh ning. Atu i Pu Peng Lian Mang nih a chim bantuk in khan van tungtat deuh tuah ti ka duhmi cu nihin ni caan ah hin a chungah khi thahnak te pawl zong a si ah nu tlaihhremnak te pawl zong hi tampi a um le kha bantuk te pawl zong kha ṭha tein ṭuanvo an lak lo tikah atu i kan doh cuahmahmi Kawl ralhrang uknak nak hmanh in hin vei an system le an khuaruah ning hi a chia deuh tiah a tungtatmi an um ve tikah khan future caah khin zeitluk in khin dah an va ṭhat hna le ṭih in va nun ve hna timi te kha mah te kha zeitindah nan hmuh? Si. NUG kong hi atu uh, koi peng zong na khan khi clarify van tuah te selaw ti ka van duh ngaimi pakhat ka van theih palh sual dik maw? Khi ralhrang he an ṭuan ṭi. Ralhrang he an ṭuan ṭi i bu na ka tu hman kha hloh an duh ti phun khan a donghnak le na conclusion ah khan ka van lawhter ngai le um, a si le si lo kha van clarify van tuah than te lan van chim tikah khan mu le uh, zei bantuk khi revolution khi ral khi tapung kal ning paoh khi cozah doh tikah a chiatnak he a phu a phu and con in um peng le a chiatnak um a ṭhatnak zong um ve ka than kal le NUG hi an konglam hi kei biathliar in ka thei lo asinain ka van zumh ngaimi cu khi military level ah wrong level ah ralkap bantuk khuasual an tuahnak tete cu tampi cu um rimal lai ti khi cu ka zumh ngai. Le uh, a kau tukmi a complex tukmi a si cun experience a ngei lomi ralbawi tete zong cu an um lai maw foinak chim ahcun kharungah khan uh, a phunphun in uh, khuasual an tuahnak tete cu um lai ti ka zumh. Sinain general in ka rak chim pengmi ka van nolh ṭhan si ahcun atu Kawlmi nih Kawlram mi nih si kanmah Chin miphun tel in Kachin Karen kha vial tlangpar mi vialte tel in ralkap pi kan tei khawhnak ding caah hin cun NUG ah hin ṭha te kan i fum i NUG he rian kan ṭuan ṭi lawng ah hin teinak taktak kan hmuh khawh lai ti tu cu kei nih cun ka zumh. Le atu tiang ah kum nga chung kan kal cang tikah kan ral tei ral kan tei khawh lonak zong hi tlangpar mi lila zong nih khin NUG kar cungah zumh lonak hoi na chim ahcun ralkap he na khat ko. Atu koi peng nih van chim ya khan a van fiang ngai lo maw? Ralkap he na kat ana khat ko. Tlangcung mi right hi NUG zong nih a kan pe hlei la lo ti bantuk pawl doh kha. hi tuan te kha a rak ngan tuk. A rak ngan tuk tikah Kachin nih anmah te nan doh, Chin nih kanmah te kan doh ve, Karen nih anmah te an doh. Kanmah te kan dohnak hi cu Kachin ca le bang cun kum 60 le a liam a liam cang lai cu mu. Karen ca le bang ah khan cun independent hlanpi hman khan an doh cang cu ah. Ata cun tlangpar mi nih kan doh kanmah tein tei kho si lo cu kum 30 kum 40 kan doh cangmi a si le mah caah cu kan tei kho lo i. Ca cun kha vialte tlangpar mi nih kan khuaruah ning vialte khi ṭha tein reviews tuah ṭhan usih law ral tei taktak kan duh si ahcun NUG ah khin luh viar NUG hi kan surlu bantukin chiah lawlaw i NUG min tlangtar tuin Min Aung Hlaing khi tei cu khawh cun NUG nih teinak a hmuh hnu ah khan tlangpar mi kan duhnak vialte kha NUG sinin ra ṭhan seh ti te khi a framework pi cun teinak lam cu a si ti khin ka cuanh ning cu a si. Le a karlak ah zumlonak le NUG hi cu bochan awk tlak lo tinak tete cu a tampi ve hme te mu. Le khati i kan hmuh chung kan hmuh peng ko sia khan cun kan ral donak hi kanmah congthai cio kan thai sia khan cun khi a theipar a chuak lai lo. Le NUG ti hi NUG kha zumh awk an tlak caah khan kan fun dir awk si ti khi ka chim duhmi point si lo. Ka point tak cu ei kan duh sia cun NUG kan surlu si awk si. Cun NUG he tu khan mi te hnatlaknak tu nei ve tuah ve ding mu agreement kha tlang permit kan duhmi teinak ma hmuh si lo zeidah kan duh timi te khu NGG nih ṭha te recognize a kan tuahpiak ve cu hau hnga maw? Ṭha te kan ṭun ti si ahcun bantuk te kha kei ka van cuan ning general in ka van cuan ning cu si. Siseh siseh se ve next ah chim duhmi um si le van hal chapnak zong kan van nei te la le. Se ka hin Pu Sang Ling kha van hal ka van hal lai i hika hin atu i hika hin hika hin a sang a si ah a van chim cangmi tete kha ka van halmi tete ah khan ai van ngat ko lai i kha chungah nihin ni caan ah NUG nih atu bantuk in mah le mah dothlengtu dothlennak ah ṭawhhlang i tama a si vemi do kan thlen cuahmah lio ah atu bantuk in a tuk tikah hin hi nih hin zeitluk in dah kan Kawlrampi dothlennak he 2026 pin lenglei ah a hnursuan lai tiah na ruah? A ruang cu kanmah Chin state chung lawngah ral kan tei zongah Kawlrampi tei lo ah khan cun tei a si rih lo. Kawlrampi kha biapi tukmi a si ruangah hi bantuk thil kan tonmi nih zeitluk in dah hnursuannak a ton hnga timi kha mah te kha atu ka halmi cungah khan van chap chih ding in khan mu kan van hal chih duh. Ka siseh, ka kha atu zan Salai Peng siseh, a sang siseh, an van chimmi kha fiang ngai. Cun kai hrawmmi le bang cu a sang chimmi si ko. Saupi a chimmi bak khi si. Kei ka duh ve mi ahcun mu. Cun pakhat atu Salai Peng nih a van chimmi a bunak ah hi ralkap tu hlu kan ti lai mu ralkap tholan phun a rak si ralkap minung an timi tu ka si bak a lo ti cu ka ve. Mah tiang ka si lo. Kei nih tuzaan i a buaktlak deuh chim ka van duhmi cu Kawlrampi kum sawm kum 70 zei ruang dah tin kan um timi te kha a tlangpi deuh in van chim kha ka duh le te. Thongkhat zakuat 60 kum hnih kum nihin ni bantuk ah khan ni vun ni ana cu va ting va si ko. Kha ni vun nih hin a min a ralkap kha hi pa hi cu a ka tei te sual la a ka pheu sual la ti a phangmi kha Buhmuci tiang hna ka reng a pek hna. Cu hnu ah a hi pa cu minung khi minung khat thur deuh si keimah nawl i a kal kho la timi deuh le cabel bul deuh kha reng a kaiter tik hna ah khan khate khan pa sing an van i chan an chan an ni min ong hlan tiang mu ka si ralkap uk ral kawl ralkap kawl ralkap lungput timi a ca zong ka rak ṭial le relmi zong um pah theu la dah ka ti. Ka kha zei ruang ti cun ana kha hmuh peng khan duh ruang ah si hi ani vun nih kha te khan a kalpi mi hna si i nihin ni ah Min Aung Hlaing nih ana a van ting ṭhan tikah cun zeidah a lawh ti ahcun Kawlram hi cu taktak lo si ahcun 60 kum hnih in ana khan ka ti ana nih a van ting ve tikah ana bakin ram an van uk tikah cun Kawlram thil chuak vialte le ngunkhuai vialte cu anmah kut ah cun viar. Hriamnam an cawk. Kha tikah cun tuah kan chim bantuk KNU te KIA te dangdang tlangcung mi nih kum 60 kum 70 deng an tuk nain an tei kho lo cu. Zeiruang ti ana Chin ram ah cun tapung nih tei khawh si lo. Khuazei bantuk ram zong ah khakha ana Chin ram ah khan tapung tei khawh si lo le. Asinain atu hong ummi ṭhan cu Min Aung Hlaing nih ana van tim tikah Ne U Taw Hlan Zi hi hong chuak i Nu Taw Hlan Zi tu cun a zei khom siseh tiah buak tlak khan van dir cio ka si. I keimah tuan deuh zong ah ka rak ca zong ka rak pial tikah tlawmpal te a lung a rak ṭha lomi zong men la zei ruang tiah cun hi Kawlram hi kan zoh tikah ana sin cu vawleicung ram zahnih deng lak ah hin ram 30 ram nga ram ruk aw 35 36 tiang hi hriamnam lei ah a ṭhawngmi le ralkap lei ṭhawngmi si ve mi kha a cucu a pengtlang men le vei hna i in nih ralkap hi tluk fek ṭhup mi hi kan kan doh ve la ti cu hnga lo. Cucaah cun TNF lawlaw hna ah khan i fonh i kha khan CNF zong cu atu ah KIA te tlangcung mi he khan hmunkhat bak ah ṭangṭi khatin phi Kawl PDF he khan khate khan khati lo cun Kawlrampi atu ah ka chim bantukin kum tam tuk pi ana sin i kalpi kalpi ve mi ram Cua Min Aung Hlaing zong nih chimmi tuah ngam lomi ka nei lo a timi lungput hna van zoh tikah cun hihi cu a pengtlang mi nih cun ngah lo le ka ti tawnmi ka rak si. Ngakchia lentecelh kan lo hi hmailei ah zeihmanh kan chuah cat ti lo ti zong ka rak ti tikah khakha pumpek in thih ngam in hriamnam in tlaih in pengtlang ah a dir ve mi kha anmah pumpak kha ka ti mi si lo a phoih si an nun an kalpi mi kha mu khakha hi tin cu a ngah lo timi te hi ka rak chim tawn mi si le cuahcun atu ah asang nih a van chim mi te kha ka chim duh mi a puan taktak cu si ve ko taktak lo cun NUG zong cu Hruaitu dirhmun cu tlangcung mi cu dawh an si ko cu. A kawl paoh zong kha va huat awk cu a si thlu ve lo le va zum lo awk thu zong a si ve lo. Kan zum lo tiah cun hitihin va um peng ding kha si hnga cu. Tahchunhnak ah a zi khin lio uk lio puai ah khan minung thong li hrawng kha kha ana sin uknak duh lo ruangah minung thong li hrawng an thi ko cu. Kha thimi kha tlangcung mi zong Laimi zong kan i tel hlei lo cu. Kha cu ka chim duhmi cu kan i tel kha tikah khan a cucu a kawl paoh kan zum hna lo ti peng i kan kal ahcun a zeihmanh khi hong kan hruk kan hruk ding khi um ti lo. Kha ca cun zei paoh si zong ah tu keimah zong ka pumpak ka hmuh ve mi cu NUG hi atu i a sang nih chim bantukin kan zumh thlu awk cu an si lo natein kan zumh zong zumh lo zongah rampi pakhat nih aiawh dirmi si mi kha atu Kawl ralhrang hi biatak i kan dohnak ding ahcun anmah lo cu zeiti hmanh kha lam um lo bantuk a si. Tuan deuh ah thong hnih kum 20 lio ah ca zong ka rak ṭial pah tawnmi NLD lo hin cun Kawl ralhrang pi ai eng kho tu lam kan neih chunmi te si. Cu ruang NLD Kawl kan va duh hna theng si lo. CNLD kha kan huat hna ti si lo. Zeitindah lam Kawl ralhrang pi zeitindah kan tei khawh deuh la timi a lam NLD le Aung San Suu Kyi dah ti lo hin cun van nawr awk ngaingai ka har tuk. Kha ruang NLD kan dir pah ding si rih. Hi pin tu cu phundang te la ti kha ka rak chim tawnmi si le tahchunhnak ah atu ah tlawmpal te he Salai pek zong nih phundang rel lo tein mu ka ruahmi pakhat cu Mah cu tiin si ka ruahmi cu hi NUG te pawl a van soi deuhmi hi ka zoh tik hna hin thong nih kum 20 lio hrawng i au khuang i ek ceh lak i a sung mi party hna kha an tam u can si rua deuh ting ka ruah tawn le mu kha ca khan ma kha ma ca cun a buak tlak deuh khin kan chonh lo si i atu i a sang zong nih van chimmi te kha gunaka hin ke zong nih hi ti nawn ka rak hmuh cu a biachim thiam hi hi ram dawtu tak sila ti bantuk a si ko na tein atu hriamnam tlaih ve kan ti ahcun kan lung kha puam cio cu kan lung hung puam van ve tikah cun kha keimah cem hlam ti khan thil pakhat khat an van tuah te khan tutan a chuah sual ding ka hmuh ko cu. I Kawl ralkap minung cu in cun ka hmu lo. A chuah sual ve le Kawl anmah holh ka cun maya maka an Kawl ralhrang lei tu khan nunnak deuh ah a vai ap in ka hmuh. Le khate khan um le ca cun atu ah cun NUG nih hin nu hlan zi nih a tinhmi cu Kawl ralhrang pi thluk i Federal Union dirh kha si ko. Kha kha dirh tikah tahchunhnak ah kha tiamnam in cabuai cung i hnatlaknak tuah lam si ahcun phundang cabuai cung si lomi hriamnam bak kan thluk si ahcun kha van zoh law hruaitu NUG a ca lo a fit lo ahcun kanmah cio kanmah cio tiah hriamnam khan dir cio si la le a ngah bak lo cu Kawlram kha buai taktak ding ka si. Soviet Union a kuai bantuk ding khan kan kal hnga le i kha chia chin independent cio kan au cun a ṭha tuk ko state ti kha um hnga. Sa kha independent kan dir se kan ti ahcun tahchunhnak kan nih hi CNF hna a cah taktak ve lo si ahcun a ngah lo cu van nan van theih ko cu atu ah AA te B, CB te Z ZRA te hi ha independent Chin nih van au ni ti sela anmah in hnok tuk ding sela CNA hi a cah taktak hau ti hi ke hi hi ka chim zungzal mi cu CNA ca ve lo si ahcun federal federal kong zong siseh independent kong ca zong hin a ngah lo khi a va si. Cuahcun zei bantuk si zongah atu NUG zong cu tu ka chim bantukin Kawl ti kan zumh lo peng hna cu cun a zei ngaingai khi kan chuah lo. Kha ca khan Kawl bia hruaitu dirhmun kan zoh tikah tlangcung mi deuh zong cu upa deuh kan si ko le. Cucaah cun hi NUG hin biatak in kan i fun lo i cun hi zawn zong ah ruah awk ummi cu raltuknak vei i min Aung Hlaing te thluknak ding hin cun tlangcung mi ma khakha tahchun keimah duh ning cun KIA ah khin situ khi NUG nih tlangcung mi hin situ si kan khanh hna sala mah kha khan ral zong kan tei lai cu pinah phunghram siam remh tik federal kong zong ah khan tlamtling deuh ding khi si hnga le kha ti khan atu ka hei chim duhmi cu zei thil paoh hi Kawlram cu ana sin ram hi khati fek thup a dir cangmi institute kha tuk a dir ve cangmi kha a pengtlang men le a hmunhma men i hin cun lo lak vak hi nin tiang kan thawng vima ko la ti kha keimah hmuh ning si ahcun NLD NUG tu hi biatak te thazaang pek cun kanmah Lai lei zongah CNF bak pek hau ko. Tahchunhnak kan chim si ahcun CN TDF thong nga nakin CNA thong thum nih khan ral an tei deuh la cu. Zeiruang ti comment dangdang cio ummi nih khan cun ral tei khawh a si lo le vawleicung ral thiamsang nih an dothlat ning ahcun fim nih Fit u si cu a fit bak mi pahnih nakin a fit lem lomi pakhat zong order pakhat nih khan ral tei deuh ti si le. Cu cun tu bantukin CNA ralkap training ṭha te kum thu a kai ve ko mi nih minung thong thum nih khan comment pakhat nih khan ral tei deuh ding khi si. Cucaah cun atu zongah CNA hi biatak tein thazaang kan pek i kan hmailei lam ca hin hihi kan lamthluan hin a fit a ṭha cem ding si ko. Cun NUG zong cu Kawl an si ko natein kan zum kho hna lo kan zum lo kan si kho ti lo le kan zum ve hna lai. Sinain pakhat belte cu atu ka chim bantukin Kawl ralhrang tluk ding ah hin cun tlangcung mi hi fit usi hi kan khanh hna sala NUG nih mahin thil tlamtling lai tukum hin cun kan tei hna hnga ti kha a buak tlak deuh mu. A tlangkawm ka van chim duhmi siseh kai lawm. Siseh sang kan i lawm. Se atu na van chim mi kha ṭha. Cun kei zong kha ka biahalnak kha ka van biahalnak kha phu hnih an um si ahcun an tlamtling va ve lo ti ko usih. Asinain a phu hnih ning khan hlawt awk a ṭha lo. Dothlennak kan tuah cuahmah liopi si caah mu. Nain NUG zong kha atu bantuk dirhmun ah hin kum nga kan van kal cang tikah a ke kan khat cio tikah hmailei zongah nihin tiang kum nga a cawlcanghnak kan zoh tikah hmailei ah khin dothlennak i va tei hna u sih law zeitluk hrawng hi dah a si hna timi hi mipi kha ruahnak rak kan cheuh tuah u law timi kha ka biahalnak a si i vei a kawl zong kha Khi va huat thlu awk a ṭha lo na timi kha mu. Kha a hmaanmi si huat thlu awk kha an ṭha hrimhrim lo. Le awareness tu kha khi pin leng le option ruahnak te kha ralrinnak biaruahnak talk show a si tikah khan na ruahnak kan van hal chapmi hna a si i hika zawn te van in hal ning la tu tu ko ko in NUG nih NUG nih BNRA a tukmi hi a dik ko tiah na ruat ma ruat lo dah zeitindah na hmuh ning te si mah ka zawn he. Mah cu zawn cun a sa ne van chimmi te kha kai hrawm ṭhiamṭhiam ko. A taktak lo kan ti si cun anmah hmunhma sipuazi tangka keih kong dede khan an buaimi ka si lo mu. Hi hna nih hin NUG zong khi khuazei maw te cun an er ve hna cu. A chung khi tampi khi ka chim lem lo mu. Kha te khan NUG cu zei kan ti la Kawlram huap si tikah khan hihi cu NUG biatak deuh i hihi hna hi cu an palh deuh in ka hmuh. A hramthawk ahcun kha ka khi kan kan khua ah misual hong le kan dawi la ti si le kha kan dawi vut cio. Asinain kha pa kha a rak zir ve cang ahcun pakhat pa he nakin an rak an rak an rak kom ṭhan le mu. Mi hnahnok an rak si ṭhan cu khi bantuk te khi um tawn le. Cu ahcun tutan cu a buak ṭak bakin Kawl ralhrang vawlei cung hmanh i 35 paruknak si ve mi hi cu kan lung ai rual lo i Kawl pawl le tlangcungmi kan lung ai rual lo a si ahcun hi ti luklak in kan um peng ah le kha keimah chan tiang na ka chim awk um ti lo bantuk khin ka i ruah ve le mu. Cun NUG zong hi kan pom ding hna si ko zeiruang cu cun hruaitu Kachin Karen Lai ti bantuk kan um cio ko hna le hihi kan zumh lo hna ti ahcun zumh lo peng ding cu si nga le kei cu an tukmi hna he a ṭha ko kum nga pe cang cu kum khatnak hna kan kan van cawl vut mat na sal ai ti in hnga kan ti ding khi si na tu cu vei ah khati an van khenh pah lo si ahcun zei theng ke kan si hnga lo le an khenh pah hna cu hau ti ka keimah ka pom ning si ka lo. Zeidah BNRA lei ah hin zeidah a palh cemnak ti ah na hmuh mi a si? Cu khawh cun NUG lei zong ah hin atu tiang kan kalnak ah hin maw hika zawn te hi cu NUG an chuih yun chet a si deuh ko cang a si deuh ko tiah a ming point tein na hmuhmi pakhat pahnih veve hrawng tein mipi vang kan hrawmh tuah ding kan van sawm ṭhan. PNRA an vei timi cu a chungah khan fakpi in ka va lut ve lo nain mu a buaktlak zoh tik ahhin cun atu kan chim ka si ko. Anmah hmunhma rengh khan rak duh cio. Phaisa an beinak ruang khan bupi takmi Kawlram a ṭanṭa i NLD oh NLD ngai ce NUP nih NUG nih khan hi cu hiti kan kalpi peng hna cun a tlamtling lo lam a thiang la lo an ti ruang hna an tuahmi si ka ti cu kha kha fiang lo zi nai ngan zi timi hi luhmu zi si lo le ka chim tawn mi si le ni ni ah Zakhain nih Palewa cu an bantuk tikah hin eh ralhrang nih ralhrang pi si ko cu zeidah ma cu cu bari ngiari te khu zei maw politic the ngai le nai si thei ngai khin an au tawn le ze si ji nai ngan ji he lu mu ji man an rel hi minung pum si tangka di le minung pumpek in thihnak i an ban tuk mi he alaka te ma si te la hi an ruahnak te pe um cu Kalatan siman king kong khi India he pehtlaihnak an duh ruangah hitin CG khi an hmuhmi si kan rak ti hna bantuk hin. Cuahcun lam a kan dawn deuhmi paoh khi cu chaih bak ding ngai CG si ko. CG cu ral an tei paohpaoh ah khan hi salam pek si ko. Tahchunhnak kan chim cun tuah ZRA nih khan Chin ram ka van nor cut pat Japan nih Asia a nor bantuk van nor cut ma selaw kan huat tuk hna la ten salam kan pek hna sa hau cang cu salam kan pek bak hna hau ko la kha ve bantuk in atu ah CNF tak tian ca si cun baya an policy tha tuk ve ko le mu an ca si ahcun Lairam kha Chinram kha a dai deuh ding khi si. Tahchunhnak zi kan ti la cun sui cung nak khi halkha a thong bak le rak ṭih si ko cu. Atu CNF biatak ten van thong van dir ven sa biatak ten ina sala CNF cu ka bei pi nga la an ni ka cu policy bei deuh khin nem deuh an kal rua ting ka ruah be ke zong hi zawn te hin cun in Salai Peng nih van chim CNF kong ka i biatak te van chimmi ka ka lunghang tling ka rak ngaih ve le kha bantuk khi kan si ding kha rak si. Le si Laimi Chin ram ca cun CNF thasang kan pek ding. Cun Kawlram a ṭan ṭan cun NUG kha thazaang kan pek i kha NUG zong nih khan tlangcung mi hi kha tutan cu hitin kan dir cang lai ti ahcun tlangcung mi a duh ee Thunmian nan zong si ko seh Kachin Kunmaw zong si ko seh hihi Chin si choh bak in hihi anmah nih kan tuah piak hna selaw hin ral kan tei ding timi hi buaktlak in ka van hmuh mi si kai lo. Thank you kan i lawm. Se hika hin Penglian Mang kha ka van sawm hlan te ah khan aa sang kha ka van sawm ṭhan ta la le clarify van tuah deuh ka duhmi te a um le mu. Atu na atu i Pu Pu Sang Ling ka van halmi te kha ka zawn te kha kan aa sang van hal ṭhan kan van duhmi cu NUG nih bunaka a kahmi hi a dik ko tiah na ruat maw timi te kha naingai i kong cu tin kan ruah te ruahnak pahnih a um le mu kha tikah zeite deuh khi dah a cuai a rit deuh tiah a hmaan ko tiah na ruat maw timi te kha a hmaan tiah na ruahnak cute cu van van kan fianh deuh ding tein khan kan van hal duh ṭhan ta. Cu khawh cun cu khawh cun mah te kha bang kan fianh ta law Kaa zawn te hin biahalnak te an tuahmi te hi nangmah nih na chim lio te khan an van zei an van ṭialmi kha si le Tin Lian nih a van halmi kha bunaka tuahsernak ah damiah tuahsernak he a khat ko tiah na hmuhnak na hun kan chim kho chih hnga maw timi te kha a van halnak a si i khate kha kha pahnih te kha van kan fianh ta la Pu Peng Lian Mang ka van hal hlan te ah. Atu kha an story an piatana point te ka van rel khawhmi ahcun information ka van lak khawhmi ahcun PDF nih khan atu Bunaka te an checkpoint kha tax an laknak te pawl kha an va hlathlai an va check. Tikah khan Bunaka te pawl phoih kha an thin a hang le PDF kha hi attack an van tuah ṭhan hna maw? Le mah khan khi PDF lei zong kha tlaihhrem a thimi ti bantuk pawl zong kha an um. Le mah caah khan NUG kha an thin a hang le mah khan an ṭhuat ṭhanmi hna tlaih an timhmi le atu tiangah a zam behnak zong kha a tuanbia umtu ding te kha si i atu bu na ka tu na khan cun mah NUG le PDF le an camp va kah kha keimah nih authorize ka pekmi si lo keimah nih foinak cun order ka pekmi si lo ti kha a deny ti te hna kha ka van rel khawmi cu si le mah caah cun Ka zoh tikah hin a tuanbia ka zoh tikah hin atu i biahalnak ah khan khi damiah damiah tuahchannak ai khat ko timi kha ai khat ko timi kha si lo khan miṭha kha damiah thinlung put ah khan aa vai thleng kho timi tu kha thil transition ti ka van cuanhmi kha si maw? Bunaka kha miṭha Ralkap cozah a dotu cu si ko na khan duhsah huamsam tein ralkap a van nei ve tikah ka ṭhawng ve, keimah tein ka lar kho ve. Hi ka peng area vialte keimah te control area siseh ti i hlan lio chan kan pale chan deuh i khunsa tapung bantuk mu bantuk phun khan a van i thleng kho caah khan NUG he an van i rem lo nak kha si kho ti kha ka van cuanmi kha si. Mata cun NUG nih va tlaih dingmi le va dawi ṭhan dingmi i order an chuahmi hi kei nih cun zaza a hman bak ti cu van chim awk kha cu a ṭha thu lo le maw? A chungah kan theih lomi tampi um tikah. Sinain a thil a framework kal ning ah hin cun a mah hi a si awk a si ko an va kah ṭhan le an va an va tlaih ṭhan tlaih an duhmi te pawl zong hi a si awk si dawh a si ko ti tu khan kei ka cuan ning cu si. Mah caah cun Bunaka i atu i ralkap sin ah a zam zong hi khi mifir cu dawi lo in a zam ti bantuk hi ka lawhter pah cu. Manabin ṭha bak seh, fel bak seh, zeihmanh kha amah lei in i phrungnak um um hlah selaw cu ai sereng khi ralkap sinah a zam theng lai lo. Asinain atu a sernak kha amah te nai theih ve. khi ai NUG sin ka phak si ahcun ka nunnak hna a liam kho, an ka thah kho. Khi ka tuahsernak ning in a palhnak vialte kha an theih fawn tikah a fak tuk in har an ka pek lai ti ruangah khan kha ralkap sin tu i surrender i a va zamnak himnak a va kawlnak zong kha a si kho. Le NUG nih thah taitai le a nunnak tiang tatai lak ding i an va kawl a si ahcun a reason cu a um hau mu. Um lai cun amah zong nih a zamnak kha zeidah a ṭih, zei ruang dah zam, ṭihmi a ngeih ruang kha a zam hnga. Mah caah cun keimah nih cun za ah 80 hi cu bunaka hi a puarthau khuasual a tuah ko lai ti khan ka zumh ning ka hmuh ning si maw? Kan theih lonak khan story line umtu ning cun ka van cuanh ning kha si. Cun atu NUG kong te kha pakhat te van chap ding law NUG hi an van dirh PDF an van dirh ka te hin NUG cu meithal training va kai nak ding meithal va lak nak ding te pawl kha zeihmanh experience nei lo tikah nihin ni i NUG hi tluk i a tha a dernak le hi ralkap donak ding caah hnu khu a khur a nuarnak a ruang ah ai telmi pakhat ka hmuhmi cu tlangparmi hriamtlai pawl nih hin kan dirpi hna lo ruangah a si ti khin ken cun ka cuanh ning si. Anmah NUG pawl kha mino pawl Kawl mino pawl kha phunphun a kengkip lo an zam ve cu mu sanda piah hnu ah khan. Tikah khan meitha zong an nei lo, training va kainak zong an nei lo. Cun kanmah CNF hna zong nih khan tampi cu training an pek hna. Khi tlangpar mi sin training an kai ko cu hoinak chim ahcun. Vialte kha Kawl mino vialte, a zammi vialte, NUG zeihmanh experience a nei lomi vialte kha tlangpar mi nih khin caan ṭha rak i ser i training rak pe anmah tu khi a ṭhawngmi ralkap bu a rak ser hna selaw atu kan raldonak hi a muisam tampi kum nga chung hai thleng ko lai tiin ka ruah. Le tlangpar mi nih khakha opportunity kha hi a hman zia kan thiam rua lo hlah maw timi te zong kha ka ruahmi te kha kha van langhter chap ka duhmi si. Ka zawn ah hin mah le mah le cang ai khorh in hin kan rak khorh lengmang le rampi ca dothlennak kan tuah ti ko cu mah lio zong ah ti. Se hika hin Pu Peng kha ka van hal lai i atu i ka van hal ciami chungah khan mu nihin atu bantuk i thil tonmi nih zeitluk in dah kan ram he dothlennak a hnursuan lai, teinak ding zong zeitluk in dah a hnursuan lai, bunaka zong he hitin a luh tikah hin ṭih a nung deuh lai maw timi te kha ralhrang kan tukmi kha mu kan ralhrang lei an ṭhawng deuh lai maw timi te pawl. Cu khua cun atu i ka van halmi NUG nih a kahmi hi NUG nih a kahmi hi a palh maw palh lo timi te khi mah te khi na hmuh ning kha ka point te kha philh lo tein fianternak vang kan neih te tuah law a palh maw palh lo timi te kha mu. Cu khua Ai van chim ko sorry bia di lo ti le. Se cu cu khawh cun bunaka hi nu lei kam ah hin tlawmpal te vei a luan deuhnak tete zong kha a um rua i mah te zong kha clarify vang kan tuah piak deuh tuah law a dirhmun na theih tawk maw? A ruang cu hruaitu sinak ah character timi a rak biapi tuk i Tan Lwin Phe Min nih a chimmi ka ngeihmi cu Bu Chaw Aung San hi zeitluk in dah a fel ti si ahcun Japan ram ah hin tinṭan an rak kai lio ah hin a hawile pawl ralkap pawl he tinṭan an rak kai lio ah hin ralkap pawl cu nungak pawl nih lampiak phunphai show phunphai kha tuahpiak tawn kha a si tikah khan kha bantuk te ah khan show an rak tuahpiak hna i cu chungah cun pakhat nu te nih hin Bu Chaw Aung San sinah a rak ra i a lam i Bu Chaw Aung San nih hin a duh bak rak lampiak hlah kei cu nupi ka nei ko a ti ti si. Le chim duhmi cu Bawi Chaw Aung San a fel ning khi khi tluk tiang khin a dream pine tiang khin mi nih hmuh lonak tiang khin ai rak veng la fel kan ti lai cu khongsong a sinak ah atu Bu na ka he Bu Chaw Aung San tluk in duh Bu Chaw Aung San tluk in ruahmi le hmuhmi si ve cu mu a character zawn te kha Kan hman ah thinglin a ti te. Bu Chaw Aung San hna chimin si cu thinglin cu. Sile Bu Chok Aung San nih kha bantuk character rak nei. Anih zong nih hin hruaitu si tikah a character te zong hi nihin i a thlaici a si maw timi te kha mu. Ka hin Asang nih a van chimmi ah khan a biapi ngaimi cu sualnak khi hei tuah hlah sehla zaam hau lo a lin win hau lo ti khi a van chim duhnak ka si mu. Le a sual ruangah a lin win mi a si timi kha chim duhmi si. A sual lo si ahcun NUG cu ralhrang a dohmi an si ko ruangah khan a ṭih ding kha a si lo mu a nunnak caah timi kha a main point big point cu si. Khaka zawn te kha van kan chim ve ṭhan ding kan van sawm. Siseh ka lawm a pakhatnak ah NUG a pat ka ti. Cu khawh cun Okay. khawh cun ka van peh ta lai. Mah Kukuli nih NUG kha vei a mawhchiatnak hna a um. Mah zawn te kha na van clarify khawh deuh ahcun kan van nawl chap duhmi cu NUG hi siyi lei ah hin cu hlanpi in reform kan tuah lai ti kan chim ceih lengmang mi a si ti. Kan chim ceih lengmang natein nihin ni tiang reform an tuah lo ruangah nihin bantuk thil kan van tonnak zong hi a si a ti. Le cucaah cun kakuyi ka defend lei an lu bik pa kha mu mah pa kha a mawhchiat hi thil kong ah hi bantuk hi kan ton hnga ding si lo cu hlan tein ṭha tein reform rak tuah hna usih law timi si le khaka zawn te zawn ah khan zei bantuk dah kakuyi lei zong a chambaunak te a si timi te kha van fianter awk a um si ahcun van kan fianter kan sawm. Ka lawm. Pakhatnak ah NUG palh ka ti nak a ruang. Ral dohnak, ral tuknak, dothlennak tuahnak ah hin ral innka bitter khawh chung bitter lawn te. Na thazaang ṭhawnter khawh chung ṭhawnter lawn te. A chim duhnak mi cu na ral hmanh kha na ral si lo dingin nangmah a kuam chungah khumh khawh i zuam lo ti si. Cu nih langhtermi cu nihin ni ah NUG nih Bunaga a ralkap BNRA a ral tikah BNRA hruaitu pa Bunaga kha ral ah aa ser. Cu a palhnak a ruang zei ruangah dah a palh ka ti rih si cun Kawlrawn chungah hin NUG tanglo PDF pawl local defense forces a tam. Zei ruang ah dah cu pawl hna cu teh hlohral lo in Bunaga le BNRA a hlohral timi kha big question si. Cun in na ral hmanh kha ral innka bitter khawh chung bitter ti si. Zia Bunaga le a ralkap BNRA cu hawikom ah sawm lo. Ral a do cio cio ko mi mu. Zei ruangah dah hawikom ah sawm lo in a hlohralnak dingah a kah timi kha ruah tikah a palhnak mi zawn ah. Cun atu nai U Ko Ko le na ti maw a chimmi ka uar kaa hrawmnak mi cu NUG nih Pitu kakuai yi a tuah. Pitu lungchung yi a tuah. Pitu okcho yi a tuah. Phun thum te. Cu pinah PDF phun li te. A herh maw? Tuak hman hna usih. Dothlennak period ah PDF ka ralkap bu a hman si cun cu PDF nih cun kakuai zong an lak lai i lungchung yi zong an lak lai i anmah NUG tang i vei ah Pitu Ocho i kha a kal ding si ko. Zei ruangah Pitu lungchung yi dang tein an phoih, Pitu kakuai yi dang tein an phoih, Pitu Ocho yi dang tein phoih, Pitu PDF dang tein phoih. Cu vialte phoih li ahcun budget vialte a kal dih tikah aa ṭhenṭhek dih tikah zeitindah dothlennak ding ah phaisa cu an kal dih khawh ti lai. Ka bia hram ah kum khat ah Kawlram chung bak in NUG nih a hmuhmi phaisa hi Kawlram phaisa in billion in a si an ti cu. Billion in a si ko nan nihin ni ah ralkap bu pakhat hmanh fekfuan in a tuah khawh lo tikah cu ruang ah cun dakaw zumh a tlak lo ka tinak mi khi si cu. NUG kha bochan a herh lo ka tinak khi si hrimhrim lo. NUG kha zumh lo a hau zumh lo ding a si ka ti duhnak khi si lo. Thil a kal ning cuanh chih in zumh a tlak lo nak mi le thil a si ning tu kha ka van fiannak mi a si. Cun atu nai i biahalnak ah a dong len van kal ko ning lo te cu hnu in cun tlangkom in zeidah cang kho timi ka chim te lai. Bunaka nih ṭihmi a ngeih ruangah cun dakaw a zaam cu ṭihmi ngei hlah sehlaw a zaam lai lo timi hi hi ti bantuk ahcun a hmaan. Nan thil pakhat ka chim lomi ummi cu thonghnih kum 20 le kum li ah khan Bunaka nih vei ah voice mail pakhat a rak kuat. NUG kuttang PDF nih Bunaka thah an timhnak kong. Cucu keimah he naihniam sin zong ah ka rak pek bal hna tiah ka ruah. Cun thil pakhat um rihmi cu thonghnih kum 20 le kum li khiti Bunaka i Tayin lenga chauh an ap ṭhan hrawng tiang ah khan Bunaka a ralkap hi a ṭhawng ngai nain nihin ni ah Bunaka hi cu ri in cun a zor a zor a zor i a ralkap hi thongkhat hmanh an tling lo ti si. Sinain NUG nih atu ah an ralmi hi Bunaka le atu tuan deuh ka chimmi Bu Miat Lung kha an ral bak hna. Zei ruang dah an ral hna? Ziah BNRA khi NUG i Bunaka i a ralkap BNRA khi NUG i dawnkhantu ah an i ruah si cun NUG raldohnak dawnkhantu an i ruah si cun kha BNRA NUG kuttang ah ralkap u i fon u. Cutin kan kal ṭi lai tiah an sawm hna lo. Tunai a sang nih chimmi vei nih anmah i vei sacian an laknak mi akhun an laknak mi tax an laknak mi an ka timi kha khakha cu a par pavuan si. Vei nih NUG nih Bunaka pawl i an control area ah gate an va phun i Bunaka ralkap nih an kah hna. An rak an an va tlaih hna. Cu hnu cun Kalay i atu an an hruaitu pa ve kha Zawṭhet nawlpeknak Zawṭhet kuttang pawl nih Kakuayi Wunci i nawlpeknak in an va kah ṭhan te hna i a donghnak i kahnak a chuakmi kha si. Cu hnu in cun Bunaka kha a hmun an va kulhnak kha si. I Bunaka a zamnak mi kong kan ruah hlan ah hin Bunaka nih hin teh NUG hi zeitluk khan in dah bia a rak tar ve hna timi hi a um ve. Cucucu atu i ABSDF i an hruaitu Salai uh, Yaw Aung ti mas cu uh, pa khi mah zong nih khin NUG mawhchiat ngai hna. Zei ruang ah dah Bunaka nih tawn bia ruah ding in an nawl len ko hna nain nan tawn duh lo ti bak. Bia kan i ruah hna lai. Kan i sersiam hna lai. An ti ko hna nain bia nan duh lo a ti hna. Khi bantuk tete um tikah khin Bunaka kha ka ṭanh ti si lo kan dothlennak ah ah zei kan ti lai thazaang pakhat hman ding a simi hman loin an hlohral tikah cu an hlohral mi nih cun a hnu ah ral a si ṭhan ahcun ral a kar i kan dothlennak kha a ṭhawng lo chinchin ah aa chuah ee ti kha ka langhter duh deuhmi si. Cu nih cun kan dothlennak a vaivuanter khawh i 88 lio i NCGUB bantukin aa chuah lai i ABSDF zong an rak thong ngaingai nain Kawl i cell Kawl ralhrang Ne Win a cell an rak lut i a donghnak ah nan theihmi Pa Jong Lu tak mu timi kha anmah le mah lungrupnak bak in minung 30 leng kha voi voi khat an rak thah hna i cheukhat an zam i cu in cun an location vialte kha an phuan dih. ABSDF cawl kho lo in umnak tiang khi si. Cucaah cun NUG tang ah hi pawl hi an i hrawlh e tiah ka ti phahnak mi kha an kalpi mi hi zoh lengmang tikah ṭhawnnak ding si loin ralkap bu pakhat zong ser duh ti loin atu nai Pa Tung Lung mu Pa ka pha pa pha pa la pha an dir PDF dang in an dir ṭhan cu vialte a hruaitu hna an lak kha an i pek ning an kha raltuknak ah kalpi ti loin an ṭhekdarh ning. Cun nihin ni kan u Pu Sang nih a van chim bantuk khan NUG nih hin tlangcung hriamtlai bu a ṭhawngmi KIA ti hna i ralkap hruainak pe hna selaw timi kha practical in an kalpi duh lomi rian a si. A hnu ah ti awk hngal loin an kalpimi cu Side dah ṭin tit tung ti an thlen i Kachin, Chin, Sagaing pawl ke Side dah tit an ti. An tlaihmi anmah ṭhiamṭhiam ke kha koi yun ci U Yi Mun an ti. Ah sorry, Skolom cu U Yi Mun ka Skolom cu. Ya. U Yi Mun an tlaihter cu. Kha lio ah khan KIA kha a ṭhawng bik bak a si. Side dah tit cu Side dah tit ah EAO mi cu Chin le Kachin lawng an si cu mu. Kha KIA nih Side dah tit tlai u law rak hruai ko u law NUG i kakuai hi hun si zong tlai ko tu ti ko hna seh law zeidah a va lawng hnga? Option an pek ah khi zeitin lai hika zawn ah NUG nih an kalpi lomi bak kha fiang tuk in a lang cu. Cucaah cun nihin ni NUG nih Naga cung a tuahmi hi a Naga ṭanh ruang khan si loin a Naga dirkamh ruang khan si loin Naga i a ralkap Naga i a hnulei i mipi Naga nih a ngeihmi a hriamnam vialte kha ral sinah an fonhter dih. Mipi dothlennak ca i thazaang pakhat ah a si dingmi DNR kha a thi. Phundang kan chim cun ralhrang a dohtu hna ralkapbu pakhat kha ralhrang nih indirect in a hrawh. Indirect in timi ah NUG hmang in a hrawh ti khin ka ruah caah NUG chungah ralhrang sel an hman maw ti kha ka chimnak si. NUG nih khan zei ruangah dah na ka thengtheng cu a tuah? Amah nakin a fa deuhmi pawl local PDF NUG tang lo tampi an um. Yo PDF zong an um. Cun atu nai i Generation Z timi uh, Yo Generation Z, uh, Y YGA Yo Generation uh, uh, no. Yeah, Generation Generation Yo Army ti ma si kha. GY Y uh, I mean I mean NUG kutang an um lo atu AA te pawl le CB te pawl a komi kha. Cun Baku Baku dai zong ah sorry Magway dai zong an um. Mandalay dai zong an um. Sagaing dai an um rih. Cu pawl a fa deuhmi pawl zong cu lemsawi le fonh timhtuah le asilo ahcun hloh tim lo men. Cu van vial lakah a ṭhawng bikmi Kawl rawn chung i PDF hriamtlai bu lakah a ṭhawng bak tiah ruahmi hna BPLA le BNRA zei ruang dah a ral? Hi kha ruah lo awk ṭha lo. Ralnak cha in ṭha tein lemsawi hna sehlaw tahchunhnak ah Sagaing Taing khi vei ah Sagaing Federal Unit zong in an dirh cu mu. Kha Sagaing Taing pumpuluk hi ralkap bu pakhat in kan ser tuah lai i BNRA zong nih cun Naka zong nih cun hruai ko tuah hna law a cunglei in ka hui hun cini kan tlai lai. Ya CUG le suailunak khi kei ngei selaw cu hi dirhmun kan chuak hnga an chuak hnga lo i ralkap bu thawng deuh tiah aa chuak hnga NUG kha. Cucu an tuah maw tuah bak hlah. Cucu keimah bia si loin atu i ABSDF i hruaitu Salai Yo Aung Bak nih a sawhmi hna a si. Cun PLANP min atu nai ka tuan deuh ka chimmi nu kha atu hi uaiphannak a celh ti lo ka rian ka dih ti bak hi ke tau khan a si mi. Zei ruang ah dah Bunaka le BNRA cu a ka in nan paka hna? Bia in kan i ruah lai an ti ko an ti ko hna nain zei ruang dah bia nan ruah lo ti tiang kha ti ve na. Hi bantuk a si tikah nihin ni NUG nih Bunaka le a ralkap a kah hna. Kan dothlennak thazaang pakhat kha an hrilh ti tluk in ka um. Hi hi ti ka ti tikah Chinmi kan dothlennak he aa pehtlai maw ti cun atu nai kan pupa a chimmi NUG kan i bochan in Kawlrampi dothlennak kan kalpi a herh a timi a tlang thuap in ka ka van chim ṭhan a si ahcun hi le bang kan ruah a si ahcun NUG a tuan le taktak. Thazaang ding kha ral a ser. I hman ding kha a hlonh seh. Cun zei ruang ah dah bu na ka kha tlaih bak an timh timi zong kha ruah chih lo awk a ṭha lo. Bu na ka kut tang i bu miat lung zong zei ruang dah tlaih an timh? Bu cun pakhat kha hu su bu na ka kut tang pa kha Tuba ya Atu bu na ka kutang hin ralbawi a bochan bik ma minung pathum an me. Pakhat cu palian me, pakhat cu bu na ka he ling bu me lo. Pahnih NUG kutang an lut, pakhat a zam. I zei ruangah dah ral a ser timi kha kan ruah chih tikah NUG policy hi a palh. Ral pei a ṭhawnter cu ti ka ruah caah hi zawn ah hin bunaga dirkamnak si lo a palh timi kha ka ka rak chim duhmi si. Cun pakhat um rihmi cu kum nga chung kan kalnak ah hin mu tahchunhnak ah hriamtlai bu pakhat he rian an ṭuanṭi. Hriamnam rocket sernak plan project an suai. NUG nih kum khat i ramchung lawngte i tax a lakmi le vei in billion si ka ti cu. Zia rocket project te hna cu kum nga chung a min khawh lo. Hi tluk technology a sannak ah mu. Kum nga kal cang hi. Oh sorry kum li. Kan no thlennak kum nga chungah kum li kal cang. Hi project hi. Nihin ni ah lung khat man an ser kho lo. Cucu ka hngalhmi bak si. Tiah kum li chungah lung khat man ser kho lo planning cun kan pi cuahmah. Dothlennak tei an lung taktak cu zeidah kan herh? Hriamnam kan herh. Cu hriamnam project cu an kalpi tung i nihin ni lung khat man an buah bal lo. An min in planning an kalpi i a taktak rianṭuannak ah eibar a chuak lo ah a chuak. Cucaah cun nihin ni NUG nih a dothlennak kan zoh lengmang tikah tunai ka chim 88 le NCGUB lamthluan a zulh tiah kha ka chim ka chim lengmang ka si. Cun pakhat um rihmi cu nihin ni kum nga chung Nui Tawhlan hi kan zoh tikah Cu vialte Kawl rawn i PDF pawl, LDF pawl an tam liangluang ko nain zei ruang ah dah Kawl rawn chung hi NUG hruainak in meeting kai a tuah lo. NUG hruainak in meeting tai a tuahnak pakhat Sagaing nai a ṭhepain khi KIA hruainak bak an tuah si. Sagaing nai a naupain kha CNA hruainak an tuah bak si. Sagaing nai, oh, sorry, atu AA nih a hruaimi Pagodai le Ayawadi dai le khi khi an ṭhuat cuahmah. Cun Karen le Karenni lei khi anmah lei hruainak bak si. NUG hruainak in khuapi pakhat laknak raltuknak taktak a chuak lo. Kawlrawn chungah. Kanmah tlangcung hi aa naih deuhnak lawngte raltuknak. Zei ruangah? Kanmah tlangcung mi cu tunai kan u chim bantuk khan luat lo luat u si law kan dir kho taktak ma independent declare kan tuah lo si cu. Zei na san tlai lai? Kan khua va cam cam dih le lap lai. Magway nai chung i kapasa zung vialte ziah an hrawh bal lo. Sagaing nai in kapasa zung ziah an hrawh bal lo. Tlangcung hmun vialte vanlawng a kan dennak mi le ziah an hrawh bal lo. NUG plan project chung i hriamnam sernak kum li billion in an hmanmi million in an hmanmi phaisa ziah lungkhat tal a awng min lo. Cu vialte tiang ruah tikah NUG a dothlennak hi lamthluan hmanh ah a kal kho lo. Cucaah cun zeidah kan cang kho? Palmi cu cu si lo. Zeidah kan cang kho? Kan dothlennak hi hi ning tein kan kal lai i a donghnak ah peace process kan kal te lai i kan chuak te kho. Cu hnu in cun NUG nih hin hmunhma maw, NUG minung nih hmunhma maw, sinak maw, cun in cun remdaihnak ah kal te kho. Cutin hei kal selaw kannih indigenous pawl EAO hriamtlai pawl te zei dirhmun na kan phak lai? Hi a si maw kan kal ṭhan lai? Cucu cu ruah lo awk kan ṭha lo. Cucaah cun AA cu a chuakmi chuak seh ti ngei u to hai mi a chuah le cangka tein ralhrang he kah dei rak tuah. A zoh zoh i kah herh ṭhan ti amah tin kah NGG ha ke kai lo. A hmuitinh te kha fiang te kha hmuh i nihin ni Yakhain ram i khuapi pahlei sarih lakah pathum lawnglawng tang i nihin pathum tangmi ah pahnih a den cuahmah. A den pah buin a ram a ram pa simi Bangladesh he zong biaruahnak an ngei i cun Kawl Min Aung Hlaing le a ralkap a ralhrang pawl a control tu Taluk he zong biaruahnak NU truth NUG si loin amah i on way in a duhmi kalpi a timh. NUG nih cun ka ka chim cang tunai ka chim cang kha. Federal kong ceih rih loin federal kong aupi rih lo kan ral kan tei hmasat lai timi policy an chia. A fiang tuk cang. Ka ui runci thana bak nan chimmi bia si. Cucaah cun hi zawn ah hin kanmah nih NUG i a, pla, a platform chungin maw a planning chungin maw kan kal lai. KIA le AA nih an duhmi an kal ning pungsan in kal i NUG khi partnership in kannih cu hi tiang kan phak in nang zeidah na kalpi kha dah kan zut a herhmi kan ruang. Cucaah cun cu kan ruah i kan i thim a si ahcun nihin ni kan pa chimmi bia kha van i hlan ṭhan ahcun CNA silole Chinram ah a ṭhawngmi ralkap bu pakhat kan si ah. Cu lo kan ngah lo. Cu lo ahcun atu in CDF pawl in kanmah le vei kan meilanak cio in kal kanmah le control area in kan um menmen si cun a donghnak ah hi kum nga chung i hi kum 30 le kum sarih chung i nunnak pemi thisen a thletmi kutke a bulmi inn le lo a ziammi vialte hi a lak a si kan Bu ne bu ne ne ca ne ne kan chuah te lai. Cucaah cun NUG hi i hngatchan tuk si loin kanmah i on way in kal khawhnak ding caah le kanmah i kan duhmi le kanmah nih kan hmuh khawh dingmi NUG ah hal cozah Kawl cozah hal si loin kan duhmi tu kha hi hi si timi tuah khawhnak hnga ding caah cun kan hriamtlai vialte zong i fonh kan hau ve i hmuitinh a fiangmi pakhat ah kal kan hau ve. Atu i a kalpi cuahmahmi NUG i a dothlennak ah hin hawikom pakhat menmen in ruah in cozah pakhat in ruah si lo kanmah tu hi aa funmi pakhat si kan hau. Cu lo ahcun NUG cozah pakhat kan ruah NUG a dothlennak hoih in kan ṭhut kan dir ko si cun NUG hi ni ni khat ah hi ning te cun hi ning te cun atu tiang a kalmi kan zoh tikah hi ning te cun Kawl cozah he vei chawnhbiaknak ralhrang he sorry Ma'ala he chawnhbiaknak a ngei lai. A ngeih tikah local CDF pawl zei ah dah kan kal lai? CNA, CNF a dothlennak te zei ah dah kan kal lai? Hihi ruah lo awk kan ṭha lo. Cucaah cun NUG nih VNRA bunaka a kahmi zohchih in zeidah kan cawn ding? Zeidah kan lak ding? Phun hnih in ka hmuh. A pakhatnak ah NUG a dothlennak fiang tein a lang. A pahnihnak ah local menmen in kan ummi hi kan rawhralnak ral teinak an si lo. Cucaah cun NUG i Kawlrawn a dothlennak ah khan i hngat ding kan si lo timi hi timi a kan hmuhsak. Local LDF pawl thong ngai in kanmah le kan carei in kan cang ai khornak in kal i a chuakmi chuak te ko seh tiah kan karhlannak nih kan mipi thisen, kan mipi sunghnak, kan ram zatlaknak vialte le pekchanhnak vialte a lak ah a chuak lai i a rummi an i rumter an i rumpinak le aa hlawkmi aa hlawkpinak menmen ah a chuak ve kho timi kha ruah chih lo awk kan ṭha lo. Cucaah cun ka bia funnak ah nihin ni NUG nih Bunaka le a ralkap BNRA tami hna hi ralkap bu funtom a duh ca ruang zongah si lo. Bunaka zei kan ti lai a kan tei lai timi nakcha in a pakhatnak ah NUG a dothlennak lam ti kha kei cu zakhat zakhat ka chim ngam. A pahnihnak ah Bunaka cungah pumpak remlonak le BNRA cungah pumpak remlonak in ral an tuan si. Cu nih a chuahpimi cu dothlennak lamthluan a hman lomi NUG a dothlennak lamthluan ah thazang ah hmang loin local LDF pawl, PDF pawl aa ṭhekdarmi dothlennak thazaang ah hman tim loin dothlennak can sauter menmen dothlennak zornak a tuah. Cu ti a tuahnak mi ka bia van thei ta selaw cu ti a tuahmi a ruang cu Kawl nih centralization in kan um hi a ṭha bik. Indigenous minority pawl kanmah he level khat tein um ding a si kho lo timi kha an ruah ana shin sani ah te ni lai maha lu myu ji wara an thlau kho lo. Cu ruang ahcun cucu fimnak i lak in AA nih a kalpimi a dothlennak lamthluan bantukin KIA nih a kalpimi a dothlennak lamthluan bantukin kannih Chin zong nih kan kal a herh. Cu kan kal khawhnak hnga ding caah cun CNF nih a funtom khawh lo si cun kanmah tal nih local tal nih funtomnak dingah nawr hna usih. CC nih a funtom khawh lo si cun CC chung ummi nih i zuam ṭhan usih. Cu lawnglawng ah kan dothlennak i pekchanhnak vialte man ngei aa chuah lai. Kan dothlennak i caan sau dingmi kan short khawh lai i teinak lampi ah kan phan kho lai. Kawl ka zumh hna lo si lo. Kawl ka rem hna lo si lo. Asinatein Kawl nih kan nuhrin covo kan ngeih ciami pek ding menmen an sal kan si lo. Kawl zong miphun pakhat, Chin zong miphun pakhat, miphun pakhat cio cio kan si, aa tluk ruang kan si. Rak kan pe u ti a hal ding kan si lo. Hi bantuk hi caan ṭha tu i lak in thil pakhat ah ka uar ngaimi cu Chinland cozah nih Constitution phundang kan chim cu charter kan ti lai te hawinak ral do phung a si caah an suaimi chung i Chinland cozah an fommi te hna ralkap bu pakhat kan ser lai timi te hna ka uar ngaingai. A tak ram ah an kan luhpi khawhnak hi a biapi taktakmi a si. Cu vialte kan hmuhfian khawhnak hnga ding cun nihin ni LDF cung i NUG nih hma a lakmi i fian bak kan hau. NUG nih kum nga chungah Kawl rawn ah building type man tuah duh loin ralkap bu funtomnak ca ding ah budget mi billion billion in an hmuh ko nain an thazaang an thekdarh dih el zei lai pa tung lung an thuai i PDF dang tein an umter rih hna i PDF kai yin cu za an ti cu cu ka miu ne i si u si cho si u si cho tha chak chok lon ka gu yi wun chi tang an um ti ko na battalion rel chok lon ralpi pa tu mo Miu ding dai buan tua ba tua hlah. Tlangcung hmunhma lawnglawng ah tlangcung EAO pawl tang in dang an rak tu. Cu an tuknak zawn ahcun anmah Kawlrawn in bom an rak kan thlak ṭhan kan inn kan lo vialte ciam. Cucucu kan i fian a hau ti kha ka chim khomi siseh law kha ka lawm ka caan sau tuk rua. Siseh, na van chimmi ṭha ṭha seh tuzaan kan bia ruah hnawhchanmi Hika hin. Eh, sorry, vei ah bu na ka nu ne nu le ta vei ngai na ka timi kha ka van in le ta lai. Mi tampi nih nupi panga ngei ti zong an ti cun atu i an tlaih lio i nu pakhat kha a nupi le nu pahnih kha nupi le pahnih an sin hai ti zong kha nei ti te. Vei ah an tlaih i vei helicopter in an zuanpi hna lio nu pakhat cu a fa nu hniang nu si. Pakhat tu kha nupi le fale an si. Cun nupi panga ngei timi zong hi keimah zong nih ka chim bal. Sanan khi zei kan ti lai. A ti ciami tete pakhat hmanh kan hmu lo. Cun nu tlaihhrem hi NUG nih an pu bakmi cu si. Sanan tete ṭhauṭhau pakhat hmanh um lo. I thil pakhat belte cu Bucho Aung San kha fel bak i vei vei zong cu Punaka zong cu fel ve ko la fel ve ding si na ti ko nain thil pakhat hi ruah awk lo awk ṭha lomi cu capo biatak ah kum maw khi a pui taktak mi si ve. Vei ah Theih theih lo dah na van phuan ve. Vei ah ri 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 ka nak ah khan kon dam tor la cheng an hmu ti ko kha. Chim duhmi cu ti nu kongkau i an sual an palh timi nak hin ral an dohnak i ral an hruainak ah an hmuitinh kha zeitluk khan dah a ṭhawn tinak kha tahpiak thiam a hau ve. A ruang cu vei ah minung cu sualnak kawl duh ahcun vei i German Hitler le a ralkap pawl hna i a ralbawi pawl hna i Bawi rak ralpi lio a ralbawi pawl hna i an CE planning vialte hmuh khawhnak an hngalh Mahame nih an hngalh khawhnak hna cu nu ruang ah si cu mu. Cucaah cun pa le nu kha i ṭhen khawh si lo e. Kha bantuk pawl kha cu kan chim taktak ko cun NUG vunci pawl zong an tam tuk. Hohmanh tling mi an um lo. Kanmah Chin zong an tam tuk. Hohmanh tling mi an um lo. Ka ka cu pumpak kong si caah chim hlah usih law. Ka ka lawm. Siseh mah khakha cu zapi khawngsawng deuh van ti ah khan mu tlinglomi an um ko lai natein nami ci deuh van timi te khi hruaitu hruaitu timi lakah nami ci deuh vawleipi hruaitu ti bantuk leader ah nami ci deuh a simi pawl tete kha mu kha ban te kha bantuk pawl te kha van charmi kha a si le khaka zawn te ah khan seh a fel ve ding ka ti mi kha a si lem lo mah khakha. Vai a min la ai lak ve ṭung le character lei ah character kha leadership ah khan a biapi tuk caah khan kha bantuk te kha van kan hrilhfiah deuh tuah law ka van timi kha si sorry. Atu hi vei Pu Sang Ling hi an kan van chuah tak rua ee. Siseh law atu hi nazi 2 le minute 8 kan van ṭhu cang i Nazi 2 le cheu chungah cun kan kan van lim ko lai dah. Pu Sang Leng zong a van luh ṭhan sual si ahcun. A si ahcun kha cuti si ahcun biadonghnak lei ah kal ko hna usih law US kong lei tiah kan van kal ta hna lai i nihin US ram kong thil a cangmi US nih Iran a kahmi kong he pehpar in siseh zeidah boruak a van cang cuahmah timi te kha Ka hen Pu Za Sang kan van sawm lai nangmah nih mipi theih awk a ṭha timi update van kan tuah dingin kan van sawm. Eh siseh atu lio US thawngpang cu a vawlei cungpi nih kan cuanhmi cu si kanmah Laimi zong nih kan rak cuanh cio i atu zong cu nan rak cuanh cio lai atu kan chim cuahmah liopi zong ah hin update cu a ra cuahmah ko lai te. Atu tiang ah update i kan van theih khawhmi ahcun Iran top official pawl hi supreme leader kha a thi confirm si cang anmah state media nih ṭha te confirm cun anmah Iran official pawl kha 40 ralbawi lawngte fawinak cun a cunglei lawngte up to 40 official cu an thi lai ti kha makha anmah Arab lei news Al Jazeera timi nih khin a van ṭialmi ah khan makha a hmaan cem lai ka hei ti le maw? Ka van lang ka van langhter duh si minung 40 official an thi tinak si. Le cun Iran nih khan retaliation ti an kah ṭhan ve hna i drone in anmah Saudi Arabia in siseh, cun Qatar siseh, cun Kuwait ah siseh, US ralkap beih umnak paohpaoh kha makha an kah ṭhan ve hna le Kuwait ah khan US ralkap minung pathum nunnak liam ti kha President Donald Trump nih thawng van thanhmi ah khan atu kan ṭhut hlan ti ah khan thawng van thanh cang cu. Atu kha minung kha ka palh lo cu pasarih hrawng kha hliam a tuarmi an um. Atu tiang ah khan van theih khawhmi ahcun US ralkap minung pathum an nunnak a liam ve tinak si cu mu. Le atu hi US Congress ah hin hi kong hi a rauh hlan ah an ceih lai. Cun PHS Defense Secretary, Defense of War ai ti zong mutu cu Secretary of War ai ti le kha zong kha le Secretary Marco Rubio zong kha atu rauh hlan ah hin hmai thaizing kip tu ah hin Congress ah briefing an tuah lai. Zeidah zei ruangah dah hi ral hi an tu zeidah cang timi kha. Cun atu hi Congress nih hin ral taktak tho ding ahcun US phunghrampi ning in Congress approval hau timi kha an van tlakpi te lai le zei dirhmun dah US politics zong ah hin US Congress zong nih hi kong kha an van ceih te lai i a cheu nih cun a tukmi a hman ko US national security si a timi an um lai. A cheu nih cun ah US ralkap pei an nunnak a liam lai cu US resource taxpayer money pe dih cu mm. Congress nih hi cu approve hau mi si a ti tawk zong kan um te lai i asinain a van zoh dingmi kan van zoh dingmi cu a nature kha si te lai maw fawinak chim ahcun regime change a si ahcun vote ralkap hrimhrim kha an ke ralkap hrimhrim kha Iran an thlah hau i anmah nih law and order vialte zong kha an va control an va control lawng ah khan regime change ti kha um kho ding. Kha bantuk tete tuah kha bantuk te tiang kha tuah an duh si ah khan cun US phaisa tampi dih lai, US ralkap zong an nunnak dih kho, Congress nih approve piak hau te hnga. Kha bantuk tiang kha President Donald Trump nih hin a ruahmi ai tel maw timi kha atu ahcun big question question taktak ah van cangmi si. Asinain President Trump nih a biachim kan zoh ṭhan tikah khan Iran nih na kan lehrul si ahcun hi na fak in kan ṭhuat hna lai khi khuaruahhar taktak kan ṭhuat hna lai ti kha a bialak ning si tikah khan nan ka lehrul ahcun kan ṭhuat chin thluahmah hna lai ti phun i a bialak tikah khan an lehrulh lo si ahcun khitete khan khatiang vial kha si dawh in a lo a biakal ning an cun mu. Mah caah cun atu tiang ah hin political analyst pawl nih an van cuanmi ahcun President Trump nih ai timhmi hi an cozah a regime pi khi thlen ding ahcun sandah a piatmi anmah Iran minung pawl kha rak tho hna seh. Atu zong cu lam ah rak chuak u, sandah hi piah u, hi kan prof min bantuk tein kan tuahpiak ko hna hi a ti hna le maw. Cun Iran mipi nih khin sandah piah hna seh, an cozah khi thluk hna seh, anmah nih an cozah kha democratic cozah in thleng hna seh, kalpi hna seh timi khi atu i Trump i approach a tuahmi ahcun pakhat cu ai tel a biafang ning cun. Cun a pahnihnak ah an cozah pi khi a tluk khawh lo si ahcun atu i a tangmi a thi cangmi pawl cu an thi cang ko i a dang khan kai ko lai le mu. Cozah a rak tlai ṭhanmi leader thar pawl nih khan USA khan ṭha te i chawn i nuclear zong ka tuah ti lai lo ti bantuk hnatlaknak kha option pahnih ah khan tu tiang ahcun Trump nih a kalpimi option kha mah pahnih kha si selaw dawh cem. Le atu lio cu thawngpang kha ho pawl nih kan interest tuk tikah khan hi kong hi kan rel cio tikah khan a framework pi kan lung a van pemh khawh nak ding ca kha a tawi tein a tuanbia te kha ka van chim chap lai em. 1978 a si ko rua ka ti. Mah ah khan atu i Iran i siangpahrang i uknak an siangpahrang pa kha uknak kha an chuh an chuh le atu lio i cozah pawl hi nihin revolutionary an ti i fawinak thiam ahcun ṭawhlan-zi a tuahmi mu cozah a dohtu tapung pawl nih ram an van hruai kha si. Jimmy Carter atu US president a 39 nak president a ṭham a dih lai te ah khan si. Mah khan Ronald Reagan chan ah khan van i peh atu i Iran cozah i an van kalpi ning hi. Siangpahrang chan lio i an Iran i siangpahrang chan lio i Iran a dirhmun te kha tlawmpal te highlight van tuah ning law atu lio i an siangpahrang fapa zong cu atu US um ko le mu. Le khapa hna nih khan kai kai ready keimah zong ka tlung kho ti kha a chim peng kho. Le kha a pa na kha a cozah hi zeitindah a rak kalpi si ahcun Iran kha US he hin align rak tuah. Nitlak lei ram pawl hi align ṭha te a rak tuah tikah Iran khi rak ṭhangcho tuk ti si anmah chan lio ah khan GDP hi kum khat ah 10% tiang hmanh a ṭhang ti si maw? Le anmah Middle East ahcun South Korea bantukin a ṭhangchomi ah an rak chiahmi si. Le US he align a tuah, an ram sipuazi a ṭhangcho. Cun atu tan i atu i atu lio Muslim Shia Muslim biaknak atu an supreme leader pawl nih an van do i an van thluknak a ruang i ai telmi cu White Revolution an ti i an ram kha reform a tuah, privatize a tuah. Nabe in Iran ram ah hin Muslim i si lomi zong khi cozah official ṭuan kho hna seh timi kha mu har van ser. Cun hmunhma zinan khor hi bantuk vialte zong kha cozah nih control lo in private nih control hna seh, sipuazi tuah hna seh bantuk pawl kha a phunphun in atu Western nitlak lei ram democracy kan kal ning phun khan an ram kha reform tampi a van tuah tikah khama kha Muslim extreme bakmi pawl nih khan an doh. Hi Muslim biaknak kha Muslim biaknak kha hitihin a kalpi a si ahcun Muslim biaknak hi Iran ram ah a der thluahmah lai i khi Muslim biaknak hmun kha a tlau kho a fawi sim ahcun ti kha mah kha an doh atu lio i Supreme Leader a thi a thimi hi a second si cu mu. Donald Trump nih a thahmi kha fawi chim ahcun tu i thimi hi a second si i a pakhatnak pa kha tapung rak thomi hi tapung khongsong cu si. Le Rahula Khomeini ti ma si cu mu. Le anih hi an nih Shia Muslim i khi pa khi pastor of lai kan van theih khin cun anmah Shia Muslim i pastor pakhat tunabin Judah miphun si hna seh cu khi Levi miphun Shia Muslim i ci kor minung pakhat kha rak si ve. Tikah khan khan i khan hi siangpahrang pa cozah nih hin a kalpi ning pawl hi kan biaknak vialte a hrawh dih la. Mah caah cun kan doh hau, kan ram hi Muslim nih kan control hau, Muslim biaknak nih kan control hau timi kha nainganzi kha a tuah. Cun Iraq hna a zam. Video tape khoi tein a chuah. A foi na chim ahcun Iran he Muslim atu i an cozah ning te kha Muslim na control mi biaknak pawl nih control mi conservative taktak nih control mi mu. Atu lio i Donald Trump a cozah i kan kan puhmi kan chim lengmang mi white Christian nationalism Christian bak nih uk ti phun i ti kan ti lengmang bantuk kha si ko Muslim bak nih uk ti phun kha kan tuah i 1940 78 ah khan atu bantuk mipi sanda piah kha a tho i an siangpahrang cozah kha tlu. Le hi zawn te kan van langhter dingmi cu mah cozah a rak thlutu an a rak ṭhangcho tukmi an cozah siangpahrang cozah a teitu Iran mipi lila khan si ko. Kan theih awk ṭha ngai. Mu. Si. Anmah nih sanda an piah cozah thlennak he chiah dotu pawl khan support hna tikah tikah atu i cozah nih hin atu i supreme leader pawl Muslim i Shia Muslim autocracy system an van kalpi tikah zeitindah an tuah si ahcun minung pakhat nih ukmi si ti lo khan system khan an ukter phunghrampi khan maw naben an supreme leader kha a thi lai i kha khan van thim than ko le a tangka hna le minung pakhat an ni nih cun leader pakhat khi assassinate kan tuah tikah kan uknak system khi fawi tein a tluk lonak ding khi ti khi an rak ruah cia ve. Mah ca khan system in an ser. Ta cun leader pakhat thih kha a pawi an chiah lo. An i an venmi cu anmah Muslim uknak pi khi a tluk lo dingmi tu khi an system an venmi a si i mah ca tutan ah hin kan van cuanh dingmi cu atu i Muslim bak nih amah Muslim biaknak phung i ukmi Iran cozah pi kha a system pi hi a tlu kho taktak lai maw timi kha kan van zoh dingmi kan van cuanh cio dingmi cu si. Mah atu i lam ah chuak i sanda a piahmi pawl nih khin cozah hi tlu seh democracy uh tu si ti cu an duh. Asinain an cozah pi thluk i democracy system i van hruai kho ding taktak kha teh khi platform a ṭhami, leader a ṭhami, institution a ṭhami an neih maw ti tikah Iran ram chungah khan atu tiang ah hin news ka ngai lengmang tikah khan an um lo. A lenglei atu i an siangpahrang fapa a hika i US ummi pa hna le a dangdang ramleng ummi hna nih hin cun kan ram hi kan hruai khawh tuk lai. Ṭha tein a tluk si ahcun kan tuah khawh hrim lai, kan hruai khawh lai. Mipi zong hi kanmah nih unify kan tuah khawh hna lai ti kha an chim ve. Le atu tan ah hin Iran hi an system vialte khi a rawk dih i mipi nih uknak an van ser ṭhan i democratic an van kalpi ṭhan si ahcun Turkey bantuk in a cang te lai tinak si. Democracy ram bantuk in khan a van cang khomi kha si ko. Sinain atu lio dirhmun ahcun kum 30 chung, kum 30 le kum 7 chung maw si cang lai tu hi maw? Muslim biaknak bak i hram a sih cangmi ai hruai cangmi kha an si tikah an system le an hram kha a feh tuk bik tikah khan fawi tein an tlu kho te hnga maw timi tu kha cu kan van cuanh cio dingmi cu si. Mah Muslim an siangpahrang pa cu an thlak i atu i an cozah pi a van kai tikah hin an cozah cu Muslim biaknak in tikah hin anmah nih cun US hi the Great Satan tiin an auh le mu. Israel khi a leader Satan tiin an auh caah Western civilization pi hi Muslim biaknak ding caah hin ṭih a nung bikmi Satan an si. Ti kha si ko. Atu lio i piangthar ai timi pawl nih liberal cu Satan an si. Hi kan biaknak nih kan hrawh dih cikcek ti i an ruahmi bantuk khan tu lio i Iran i hruaitu pawl uktu pawl nih khin Western civilization atu US le Canada le Europe ram vialte democracy hrim hi system hrim hi kan biaknak a kan hrawktu Satan tumpin si ti khi Satan ah pu a si ve hoi te. The great Satan ti na nau an ni cun mu. Israel khi a leader Satan a fa deuh Satan ti na le a biafang an hman ning mu. Benjamin khi cu devil ti bak an auh ko khe. Le ma ca cun atu tan ah hin Muslim kong he pehtlaih in kan tan cuanh ṭheo mi cu Iran a kal ning le Taliban Afghanistan i Taliban pawl khi an kal ning khi ai khat ngai. Sinain Taliban khi cu Sunni Muslim an si maw? Khi atu Iran tu cu Shia Muslim an si. Muslim cio cio ah khan ai domi kanmah Laimi thio i lungfimnak ding van tel ka cun tu lio hi Zu Baptist ti ma si ma poi dak cu Taiwan si bantuk phu nih ai domi khin si ve mu. Fiang ngai. An an cozah kha an biaknak khongsong ah khan an chiah i Muslim biaknak bak kha Sani an si ah khatalei Shia Muslim an si ah an biaknak kha humhimmi cozah i a kalpimi ram an si ti te kha te kha an story background te kha ka van langhter ti si. Atu lio ahcun vawleicung pi nih kan cuanh ciomi si cun update pakhat te van chap dingmi cu sipuazi cu a tla khi disrupt a kan tuah ko lai. Atu OPEC maw nain Saudi Arabia i zinan a chuakmi vialte US i an kan van cawkmi vialte khi lancawng vialte zong kha duhduh ruahmah nih a ra kho ti la lo. Cun zinan zong tlawmpal te kai kho men gas pan zong hi mu US ram chungah ai ti kho men sot tham ca mu faina chim ahcun. Cun Saudi Arabia le ka hrawnghrang khualtlawnnak airport vialte khi close an tuah dih, seaport vialte kha khi disturb a tuah dih tikah khan vawleicung economic cu a tlawm le a tam kha si ko lai a van hnawrsuan dingmi hi mu. Te kha cu disturb cu van tuah ko lai ti te kha um tu ning si. Cu vial cu a si ko rua ka te ka van up Kong he ten awk a van ṭhami te a caan lio te ah van in hal tuah ning law Donald Trump nih hin atu Iraq te pawl tuk a rak si lio zongah khan Republic le Republican an si ko natein khan Iraq te pawl tuk a rak si lio zongah khan mah kha a doh ngai, a sawi ngai. Cun Iran tuk ding ah hin Obama zong kha a rak doh ngai le a tuk te la tuk te la ti le atu ah anih hi tluk i zeiruangah dah tuknak a duh lomi, raltuk a duh lomi, sipuai misi in khua a aumi si tikah ral va tuk te pawl cu tangka a dih tuk tiah bia a chim lengmangmi a si. Iran tuknak zong kha complain a tuah. Zeiruangah dah hitihin amah chan ah hi tluk in daihnak a duh ko na tiin atu ah a van tuk ṭhan mi hi zeitindah na hmuh ning si? Si, mah na van halmi te kha khi kan khuaruahhar ciomi pakhat ah ai telmi cu a si ko. Amah Donald Trump hrimhrim nih 2016 lio campaign a rak tuah ah khan Bush i a naupa Jeb Bush hna kha debate ah khan a thah deng kha mu. Fawi na chim ahcun khi Saddam Hussein zong a herh lomi nan tuk cun weapon of mass destruction ti hna kha um nan ti um ṭung lo. US minung tampi an thi a herh lomi khi bantuk i focus nak cun kan ram te hi focus ding si te u ti kha American force i a policy taktak cu mah i a rak campaign cu rak si ko. Ral hi kan tuk ding si lo. US policy tu kan kan focus ding si ti kha amah i a a chimmi cu si ko. Cun mah caah cun atu lio ah hin Charlie Kirk naite an thahmi le atu i Tucker Carlson te pawl cun Megyn Kelly maw Fox News i host a rak ṭuan ṭhingmi nu hi bantuk pawl vialte nih khin Iran tuk cu an duh bak lo. Cun Vice President JD Vance zong nih khan a rak ṭial peng ko kha. Iraq ah hin hi lesson kan kan cawn cangmi si le palh ti lo ding kha a si ti kha a si. Mah caah atu tan ah hin zeiruangah dah Donald Trump nih hin Iran hi ti hin tuk hi a tuk zeidah ruah timi ah khan ruah ning cu aho hmanh cu kan hei thei lo tikah anmah conservative lei Carson te pawl i an zumh ning ahcun Netanyahu nih influence a tuah ti khan an zumh. Benjamin Netanyahu nih hin maw Israel Prime Minister nih hin Israel Prime Minister nih hin Iraq rak tuknak zong ah hin Iraq Saddam Hussein nan hloh si ahcun US ca a ṭha tuk lai hi ti bantuk pawl. Cun Iran he a liam ciami kum 15 kum 20 khan nuclear a lim lengmang cang ti khi a ti na kha sau tuk cang. Thaizing tu a lim la ti khi kum hra a liam cang maw? Mata cun atu tan ah hin Russia nih Ukraine a van doh cun Tuluk nih hin ral tuk te pawl hi interest tuk lo maw? Cun Israel nih Gaza a ṭhuat tikah khi Hezbollah tiang kha a van thlauh chih hna maw fawinak chim ahcun Hamas a van thlauh viar. Tikah Iran dirhmun an zoh tikah hin Israel nih atu te hin US nih hin a kan tukpi i fakpi in kan den hna si ahcun chan ṭha a si ko lai timi khi Israel politician Netanyahu te pawl nih khan fak tuk in Trump hi influence an tuah khawh le a si ko lai timi khi kei zong ka zumh ngai ve. Maw? A ruang cu hi bantuk golden opportunity hi hmailei ti la lo atu te hi chan ṭha si ko lai ti hrawnghrang kha. A ruang cu annih cu Muslim i atu i ka biahram thok Muslim bak i ai ai ukmi an si tikah Muslim i a biaknak Syria law kha annih an phunghrampi bantuk a can tikah khan nuclear power hna hi an kut cung a phak sual si ahcun US doh kha cu annih caah cun an mi ngan bik si Israel dohnak cu an caah cun an biaknak i an mi san ngan bik si cu mu. Satan bak kha a kan ruah cangmi an si tikah cun mah caah cun an kut cung i nuclear a phak dingmi le an ṭhawn dingmi kha ṭihnung bak ve. Mah caah cun atu i an mipi nih sanda an piah, an thazaang a der lio te si. Russia nih duhduh mamai a van bawm kho hna la lo. Atu te hi caan ṭha golden chance kan neihmi si ti kha. Netanyahu nih hin ṭha te khi fak tuk in influence a tuah khawh i hihi na tuah khawh bak si ahcun President Trump kha na min zong a lar beh lai. Khi a ropui tuk mi president ah na tuanbia na ṭial lai ti tiang kha fakpi in influence a tuah khawh le si ko lai ti khi kei ka zumh ngai ve. Seh seh ṭha ṭha seh influence he van tuah pah ngai le anmah minung he kan hmuh ning dan he ai rak lo cio lo le maw kanmah US lei si ahcun Laimi nih US lei view in kan zoh ve seh anmah lei pawl Middle East lei pawl thil cuanh ning khi ka van zoh ve tikah Muslim pawl cu mi thah hmang cu kha bang in an kan ti le asinatein vawleicung ah hin ahodah mi that deuh ti si ahcun US le Israel nih pei vawleicung mi vialte hi an kan thah a tam cem le inn le lo zong an kan hrawh cem ko cu ti kha an si ve hoi maw? Bantuk khan thil kha se se saih tampi khan van zoh khawh kha a ṭha ngai ti ah khan ka ruah. Siseh, a donghnak lei ah van kal pah ko hna usih law kan biaruahnak a van sau ngai le tuzaan kan biaruahnak conclusion lei ah nan lung ummi te van chim uh law cun zei ruangah dah online ah hiti bantuk tein hin information vei hi bantuk te sharing tuah zong he a ṭhat ti nan hmuhnak hna um si cun cu te zong cu mipi sinah van chim khawh van kan zuam tuah uh law a ruang cu hitihin bia kan chim tik ahhin khi ṭhut sawsawh le chim sawsawh phunphai ah khan a rak ruatmi khi an um tawn mu. Kannih nih value ngei te caan kan van tenhmi Pu Peng Lian Mang a si ah anih zong business tuahmi nang zong business tuahmi na si. caan nan van tenhmi te bak kha si le ni sarih chung ah nikhat zan te nan caan nan neihmi ti bantuk nan tenhmi si le khi bantuk value ngei te nan tenhmi khi van theithiam lomi tete khi an um tawn. Cu tikah biachimtu nan sinak dirhmun in bia nan chim tikah hin zeite khi dah nan siaherhnak te a si timi te zong khi tuzaan ah hin cun nan chim bal lomi zong a si kho men khate ka van pehtonh tu law donghnak ah Pu Za Sang nangmah kha screen ah ummi na si nangmah nih van kan pehpiak hmasat ko. Seh, aw, atu hi bantuk tete chim hi a herh ngaimi si. Society pakhat caah cun le khuka vawleicung i a nungmi kan si caah hin India zong kan zoh ah, US lila zong kan zoh ah, Middle East lila zong kan zoh ah, cozah a rian a ṭuanmi cu an ṭuan ko. Media lei i a chim ve mi nih cun an chim ve ko. Le a chimtu nih an chim, a ṭuantu nih an ṭuan. Mah kha mipi le a ṭuantu karlak ah khan relationship ngeihnak kha a si caah khan mihi society nih a herh bakmi si. Le na van chim hmasa in Laimi tampi nih cun a chim lawng nan thiam le zeihmanh nan tuah ṭung lo khi nanmah va kal law va ṭuan ni ca hi ti bantuk phun tiang man kha mi nih khan kan ti lengmang le kha thil kal ning rak si lo. Nihin ni ah hin aho paoh nih kan lung ummi kan opinion kan ruahnak cio kha kan chim a ṭuanmi nih an ṭuan ve mipi nih hin tin man kan hmuh timi te kha an van theihnak channel pakhat te kha a cang caah khan a biapi tuk a ṭha tuk ti te kha hi bantuk te seher chim hi a ṭha tuk ti te kha van langhter ka duh pakhatnak ah cun kan conclusion bantukin a van si caah khan atu i kawi peng nih a van chimmi ah khan bia pakhat a ṭha ngaimi te van lak duhmi cu NUG nih bu nakar kong he pehtlai in thazaang pakhat kha a hrawh bantuk a si a timi point te kha kha a dik ngaimi si cu. Kha thil pakhat khi piatana pakhat khi problem pakhat khi zeitindah kan handle timi te khi a biapi zungzal. Mana bien a hrawm va hrawh ko va hloh dar ko sia cun sungh khat sungh hnih sungh thum mu sungh cikcek timi kha khan kan tla kho. Mah caah cun piatana pakhat kha ṭha te handle sia cun ralkap thazaang zong sungh lo hriamnam te pawl zong sungh lo ding i a miak te he kan handle khawh ding zong cu a rak si men hnga. Mah bantuk te kha problem pakhat issue um tikah khan zeitindah kan handle timi te khi a biapi tuk lengmang timi te kha highlight timi point te khan highlight ka van duh ngai. Cucu ka van duhnak a ruang cu kanmah Laimi ah khan reflex tuah usih law Laimi zong nih piatana kan ton tikah kan piatana kha sung cikcek in kan phisin lengmang si ahcun mah kha zeihmanh a ṭhahnem bal lo. Zei bantuk piatana kan ton poah ahhin handle zia kan thiam si ahcun sunghnak si lo khan miaknak te he khan resolve khi tuah khawhnak lam khi a rak um peng ko timi te kha thil te kha khi van char ka duh ngaimi pakhat ahcun a van i tel. Cun atu Pu Sang nih a van chimmi ah khan CNA hi a ṭhawn bak a biapi CNF hi an ṭhawn bak a biapi cem ko a van timi te kha khi a hmaan ngaimi si cu a dik ngaimi si cu ahohmanh nih al awk ṭha lomi a dikmi si an ṭhawn bik ning hi mu. Le mah caah hin khazawn te ah khan ka rak chim ṭheumi cu soisel hi a van lo peng le atu i pau dothlennak hlan ah hin sifai a man tuah ka tiah khan 2011 lio mu sifai a man tuah lio Pu Ngun Cung Lian te pawl tawnnak an man ngeih min an thut lio hrawnghrang i CNF kan pale nih an biachimmi te kha cheu nih cun kan i chingchiah cio ko lai. Sifai kan tuah lai hihi meithal hi kan chiah thai la tinak si lo kan nih cu a herh ahcun ramchung kan lut ṭhan lai kan kap ṭhan ko lai. Mah caah cun sifai kan tuah chungah hin a si khawh chungin khi reserve army zong kan tuah lai ti si maw? Reserve army kan tuah lai si. An rak chim hi ka rak uar ngai ve cu kei zong. Nain ataka kum li kum nga NLD chan kha a ra i kum hra dengmang sifai ar tuah chung khan a rak ra i rualo pi Min Aung Hlaing ana van ting tikah Camp ah CNF camp ah Thantlang a zammi pawl kha CNF camp ah an kalter hna le mah ruangah khan si lai. Ralkap nih CNF camp kha voikhat an fuh, an rak luhter hna, voi hnihnak tu cu an luhter ti hna lo kha mu. Le khazawn te point kha zeidah ka van langhter duh si ahcun ruah lo piin meithal kan van i tlaih ṭhan tikah meithal zong kan kan rak nei lo. Reserve Army zong a rak um lo. A fawinak chia cu mual kan rak pho bak si kha khan maw. Le khakha zeidah ka van langhter duh sia cun kan pale nih hin ṭhawn kan duh sia cun a ṭuanmi kut ah khan um. Chim pengmi si maw? Ca cun kha bantuk te kan chim tikah khan a bu ning ti khin soisel thangchiat hna ti khi a kan ruah peng le mah kha a hmaan lo. A bu kha kan soisel mi si lo. Ṭhawng hna seh. An daithlang hi daithlang hna hlah seh. Kha zum hna seh ti khi kan point out duhmi a si zungzal. Mah caah cun an pale nih hin an chim bantuk in an tuah lomi a rak tam tuk. Mah caah cun khi ṭhawn ta hin cun a lenglei nih hin kan ṭhawn bia kan ti lengmang khi san rak tlai lo. Ṭhawnnak ding cun anmah hrim kha zeitindah kan ṭhawn khawh lai timi khi atu bantuk phun in ka van langhtermi bantuk khan daithlang lo tein Reserve Army zong rak ngei cang hna sehlaw cu a rak ṭha tuk hnga. Atu cu a liam cang caah khan a liam cangmi ah khan zeihmanh kha va remh awk ṭha ti lo i atu i a liam ciami tuanbia tu khi lesson i lak i hmailei kan ṭhawn chinchin khawh dang ding caah zei bantuk strategy dah kan kal lai, a liam cia ah zeidah kan rak daithlang i a mi ah hin zeidah kan tuah lai hi ti bantuk pawl te kha fak deuh tein kan pale nih biapi deuh in a kan hruai ah khan cun kan ṭhawng ko lai ti kha kei cu ka cuanh ning si maw. Ṭhawn le ṭhawn lo cu anmah kut bak ah um ko ti kha ka point out duh ngaimi ah a van tel kanmah Chinmi pawl tikah maw. Atu ah khan nai atu hrawng i a van lar ngaimi cu a si maw si lo zong ka van thei kho rih lo. Ralkap khua pakhat nih minung pasarih cio na kan pek lai ti i hi recruit kha an tuah hi bantuk pawl zong kha thawngpang cu a leng i a zeiti si hmanh ah khan ṭhawn kan duh si ahcun recruit kan tuah ning te pawl zong a si ah nabi hlan ah a liam ciami kum vei lo ah khan minung pathum cio si training kan in pek hna lai i vei lo training kan in pek hna lai cun nan tlung ṭhan ko lai ti bantuk pawl in an rak ti hna le training an rak pek hna le an tlaih ve hna meithal an kenter ve hna le an congh hna bantuk pawl cun a hnu ah khan kha an celh lo le an zam ṭhan hi ti bantuk pawl tete kha um tikah khan khi recruit i tuah ning cang te pawl zong kha khi strategy khi khi a tlaih in va tlaih va tlaih hrem hei ti bantuk pawl duh lo na bu i ralkap hna va tlum te ti bantuk pawl cu rak si kho lo cu mu. Hna zong kha naben naite i bia kan chim lio ah khan Chin Sui kong kan chim lio ah khan a rak chuakmi pakhat kha Mirang nih Japan ral an rak do lio ah khan Chin miphun kha Chin Battalion 1 2 3 rak um cang cu mu. Rak um cang nain Chin miphun chung khan hi Chin Levites timi hi Mirang nih an rak dirh ṭhiamṭhiam cu battalion ralkap si lomi kha Mirang Japan ral a do ding in mah khan phu hnih an rak ṭhen i pakhat kha phu khat kha phu a vengtu mipi kha chung a dohnak um sia cun cuka lei cun an zam lai cuka lei cun an zam lai ti i mipi a tawlreltu phu an chiah hna maw cun phu khat kha Chin le Vai timi phu khat kha meithal bak an pek ve hna. Cun Japan an ral sia cun an kah hna lai cuka nan bawh hna lai ti phu kha. Le kha lio ah hin Mirang hi ralkap tampi an rak nei lo cu an thazaang rak der ngai ti si. Japan nih fawi tein Imphal tiang hna a rak ṭhawl khawh hna kha. Hi Kawlram chungah Japan ralkap ummi hna khi zei hua te an rak si lo ti nak si cu. An thazaang an rak nei lo. Sinain zei ruang dah Imphal tiang a phan cangmi Japan ral kha an van nam ṭhan an van tei ṭhan hna si ahcun a policy kha si. Atu bantukin khuate ah khan Chin Chin ahcun Chin Levy ti kha an phoih. Kawl ah khan Burmese Levy ti an phoih. A khua ah khan ral a dotu ding training kha ralkap kha an ser chom ko cu. Kha bantuk phun khan mah atu kan ngakchia lio i Kawl ralkap nih pitu training nan rak kai lai ti khuate lei pawl an rak aumi hna kha atu i Mirang nih an rak hmanmi Chin le Vai ti bantuk pawl an rak sermi pawl pungsan kha an i cawn hna sing hnga maw ti hna kha van ka ruatter ngai le mah ca cu ka van chim duhmi cu a ka van highlight duhmi cu ṭhawn taktak kan duh si ahcun thluak fak deuh chuah i legal mean in aho paoh nih cohlan khawh dingmi phun in ṭhawn khawhnak strategy kha a kan tuaktanpi deuh cu a hau ko lai ti te kha ka bia funnak zongah khan ka van langhter duhmi si. Le tuzan ah hi bantuk tein. bia na van kan ruah caah hin atu koi peng zong kan van hmuh khawh ṭhan le khi ka van i lawm ngai dam tein US ah na thu di ṭhan ti thawngpang ka van theih dih ram kha ka van lawm tuk timi te kha van chim ka duh i cun a rak kan zohtu kan a rak kan cuanhtu pawl hi kan mi hi a thei bik a hngal bik ti ruangah kan chim mi si lo. Kan hmuh ning te kha kan van share mi te si cio ko ti te kha kan van chim duh mi si nan dihlak cungah kai lawm. Siseh siseh ṭha ṭha kan i lawm. Atu hi kan pu Sang Ling hi cu vei Zeidah a buai a buai deuhmi te a um a ti le a lut a chuak tiin um le atu hi a donghnak ah a van langh khawh lo sual si le tin caan kha kan van dihter te ko la le. Atu nai atu nai na bia donghnak lei kap te kha ka lung ah van um ngai kai question ngai tawnmi a si ve le kan kan ralkap kan pu le pawl zong nih bia an chimmi Cun Falam Mindat lei te pawl zong nih CNA, CNF an va fuhpanh hna tikah an rak chambau le kan ralkap CNA, CNF lei kan pule zong nih ah hika zawn ahcun kan thazaang a der ko ti zongah khan fiang tein khan an chimnak kha a um. Le khika zawn te ah khan atu na chimmi zawn te ah khan ka rak ka ruah tawnmi cu atu kan ram democracy a si lio hmanh ah khan Vei ka rak ṭial vemi cu democracy ram puitling tak chuahnak ding caah hin cun thisen hi a luan a hau ta timi hi vei mifim hna nih an chim tawnmi a si i cucaah cun kan ram zong hi atu hi hi bantuk democracy ai van thlen zong ah hin a ṭha thai lo kho men, hmailei ah aana tingnak zong a um kho te ko men timi kha ka rak ṭial le Mah kha a van cang tak, aana tingnak a van cang tak. Ka van chim duhmi cu mawhchiat si loin atu bantuk in an van fuhpanh hna tikah hriamnam zeilo kan nei lo zeilo timi hi uh, kan ralkap kan pu le hna nih hin ral ralkap dirhmun in an rak umnak ah hin Fek deuh in ṭhawng deuh in hi bantuk zong in hmailei ah hin a si te kho men. Kan ram zong hi biatak tein raltuknak van um sehlaw cu tik dirhmun ah zeitindah ready deuh tein kan um lai timi khi mah te khi vei timhtuahnak an nei deuh rua lo. Nainganzi, nainganzi lei deuh tu in hin nainganzi ahcun ṭhop an si le kan si ti zong kha an chim tawn ko le mu. Nainganzi lei deuh in hin an kal rua. Nihin bantuk thil a si lai dingmi hi cu an rak ruahchan tuk rua lo timi kha mah te kha kai question lengmang. Kha ruangah khan nihin ni caan ah tu bantuk thil van can tikah an va fuh panh hna tikah an duhning an supply kho ti hna lo i kha tikah kan mino pawl kha cheukhat nih khan cun phunzainak le zeihmanh an si lo hi teh ti bantuk phungphai nautatnak phungphai hna zongah khin maw bia chimnak ah khan a lung a no deuhmi kan ti lai cu khan nih khan cun kha bantuk zong khan an van hmuhnak kha a si pah rua timi te kha ka van ruah i khate ka kai question lengmang mi a si ve timi te kha mu ka van tenh ta duh. Le Pu Peng Lian Mang a donghnak ah kan van sawm. Siseh ka lawm. Vei ah social platform kan hmanmi hi atu lio kan dirhmun le bang ahcun biapi taktak, herh taktak. Hi um hlah sehlaw kumpi kum nga chung kan kan ram buainak ka nu tualhan hi cun kan miphun dothlennak hi hi tin a cak kho lai lo i hi sining kan phan kho lai lo. Cun hi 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 ka chungah a hngalmi nih an hngalh ning tein a hngal lomi zong nih kan hngalh lo ning tein miphun kan dawtnak, kan ram kan dawtnak, thil sining kan hmuhmi sharing kan i tuahnak nih hin mipi ca awareness a pek lawng si loin dothlengtu hna le ral hna ca lila ah khin rianṭuannak tampi a um tikah hi nih hin ṭhathnemnak tampi a kan pek ti ka ruah i cun hi bantuk zawn ah social media platform hman in kan chimmi hi a palh in ka ruat lem lo. A herh ko tiah ka ruah i anmah duhning in kan chim thiam lo ruangah an ei khawh lomi tu kha cu kanmah chambau a si ko maw? Cun anmah duhning in kan holh thiam lo ruang i a herh lo an kan timi zong kha anmah le view a si ve ko i anmah le kap min an hmuhmi kha cu va chim ve ko hna sehlaw nihin ni ah social media platform hi um cang seh law hi tiang tiang hi kan phan hnga maw ti hi cun vawlei cung global globalization a kal taktak nak cu hi social media hi ko si ko cu. Ti kha pakhatnak ah kan vei ta ka duh cun atu hi Iran kahnak kong ah hin ka hmuhmi pakhat a sang hmuhmi he khan aa dang ngaimi cu US nih aa dang ngaimi timi ka van chim hlan ah Trump nih zei ruang ah dah ral a tuk timi hi na ngei ci tama cu an ti a si ding bak si ko. Ruang cu vawlei cung an Libya thawng bik mi hi na ngei ci tama si ti si cu. Libya chim kho bik mi hi. Buanlung buanlung cawng sia ka ṭuan lio ah tarpa pakhat nih vai parliament chan lio ah khan pakhat pa nih kan ra kan khua ra i bawinu lung vialte hi rikan vial piak dih hna bel me kan chuah lai buanlung hi ei bel me chuah nak kan tuah piak hna lai te ma bu nan kan chak ahcun a ti le kan chak le a zei lung bel me chuah bia cu lung hmanh a tam chinchin a hei ti e. Ca cun Trump nih Aya, nai uh, president cunak ding i a chim lio ah raltuk ka duh bak lo timi khi cu mipi nih raltuk an duh lomi kha hngalh tuk caah khan tling ning ti kha ei chim nak mi nangan hi hmurka si ka ti. Zei ruang ah dah ral a tuk ti ahcun tuk hmuhnak ah atu hi kan dirhmun hi ka zoh tikah a voi hnihnak ralpi a thawh lai hrawng in dirhmun hi khin aa lo ngai tiah ka ruah. Cun in atu Trump nih nai i innpa president pa a va cawi dih ti hna. Cun Iran a kahmi nih nan zoh tikah Russia he hawikom ṭha ngaingai, Taluk he hawikom ṭha ngaingai ram an si hna i khatlei kap in Russia nih Ukraine a tuknak ah Ukraine lei in NATO an dirnak kongkau siseh, cun pei America le European pawl pehtlaihnak ah zoh tikah hin pei ralkap hnih in vawleicung ralpi pahnihnak a thawh lio hrawng i hi in an um i khat le khat an i en i hitin thazaang zornak ding caah an tuahmi he khin aa lo ngai tiah ka ruah i cu Iran cu atu lio ahcun Russia i a thazaang bik tiah chim u selaw kan palh lai lo. North Korea le Iran le Taluk cu i Russia a thazaang phelhnak ca ding ah nai zong ah khan a timi kha nan theih ko lai. Greenland Greenland ka ting lai a timi kha zei ruang dah Greenland cu a ting a duh? Fiang tukmi cu Russia le Taluk i an nuclear ralkhamnak ca ti kha an chim. I kei zong ka zumh ngai te. Cun Taluk le Russia thazaang zorternak ding ca le hriamnam lawngsa si vei pawl mu ti al hang pawl chahnak ding ca le an thazaang zorternak ding caah le phundang chim ahcun communist le vei pawl i ralnak ah ral ral nih i ralnak ah an thazaang phelhnak caah hman ko hna lo maw ti khi ka hei ruah e. Atu kan dirhmun ah maw a ral tuknak kong a ral sining kong kha si loin ral an i tuknak i a chuah ning kong tu kha ka hei hmu bia. Cun atu i NUG le naka BNRA kong ah ka chimmi kha tlangval fonh kan ti cu BNRA unaka ka dirpi bia si lo. NUG kha tanh lo ka ti bia si fawn lo. Kan dothlennak ah NUG nih teinak kan hmuh khawhnak hnga ding ca le kan ral kan ram dothlennak kan ram buainak can tawi khawh chung tawi in kalpi a timh lonak cun NUG hruaimi Kawl nang an si ko si cu mu Kawl nih an hruaimi cozah ah i hngat in kan dothlennak hi kan tuah a herh maw timi kha zoh lo awk kan ṭha lo i ruah lo kan ṭha lo. Tu he pehtlai NUG a palhnak tete le NUG nih a kalpinak lamthluan a hman lonak tete kha zohthiam hmuhthiam in atu lio kan dothlennak ah kan miphun dothlennak ah kan Chinram dothlennak ah zeidah kan i cawn awk a si i zeidah kan i lak awk a si. Hi bantuk thil a si caah hi thil a cangmi NUG nih Bunaka le a ralkap um, DNRA cung i action a lakmi le hloralnak a tuahmi ruangah NUG dirhmun aa palh i ral aa ser chih bantukin ral ser chih kan si lonak hnga ding ca zong ah siseh, naga bantukin ralkap kha vialte rak ngeih i min kha vialte a lang komi a si ve mi ah miphun ram dothlennak caah i chuah lo i a donghnak ah ral he aa fonhmi dirhmun phak nak tiang a simi kha kan si ve lo nak hnga ding caah zeidah tuah. ṭuanvo kan ngei ti kha a kakip in i zoh usih law kan miphun nih zeidah hlawknak a hmuh bik lai? Kan miphun, kan ram, kan dothlennak caah zeidah benefit a si bik lai timi kha kan cuanh thiam i kan i lak thiam a hau. Ti kha kei i ka point out duh bikmi cu si. Cun a pakhatnak ah NUG a palh ka tikah a palhnak mi point ka auh duhnak ahcun cu hi NUG a dothlennak lamthluan hi liangdanh ah i hman phawchawnnak ah i hman ding kan si lo. Na ka a dirhmun zohchih in zeitluk in pekchanhnak kum nga chung hriam kan tlaih zongah kan i pekchanh zongah a donghnak ah kan lamthluan a hman lo si cun ralhrang tangah a kunmi ah kan chuah ṭhan. Kanmah ruangah nunnak a pemi le thisen a luangmi le kut ke a bulmi vialte thisen a lak in kan canter lai. Cu vialte huap in kan miphun nih kan tinco hnga ding kan dothlennak i kan pekchanhmi vialte a lak a si lo nakhnga ding caah le kan hmuh nakhnga ding caah nihin ni AA bantukin chimmi kan duhmi kan herhmi kan tinco hnga ding kha hi NUG le Kawl sinah hal si loin kha i kannih cu kan si cang i hi hi cohlang tiah a ti khomi kan si ve nakhnga ding caah kan kar hlan ning thlen a herhmi kan thlen rem a herhmi kan rem hau phun a herhmi kan phun hau cang ti kha hoi no ka duh bikmi cu si. Kan chim sualmi zong tampi um kho, kan palhmi zong tampi um kho, kan tlamtlin lonak zong tampi um kho. A vialte kha kanmah duhsaknak le kanmah hmuhnak le kanmah i ruah khawhmi lawng si caah a tlamtlin lonak mi vialte kha kanmah chanbau ah si ko seh ti kha a donghnak ah ka chimmi si law tampi ka lawm. Seh kan i lawm. Pu Trump cu na chim ning dan in cun American first ati le sipuayi ṭhanchoter ral zong tuk lo American bak kha ramchung mi kha vei van rumter deuh vak affordable in van nunter deuh kha a van chimmi si le atu na chim ning dan kha an kan hlen ve bak tinak si cu. Cu na ti cu nang zong cu na darling na helh lio ah bia tampi na chim ve ko lai cu. Na darling co khawh na cun na chim hau cu. Cu ko bia. Ram nih an kan hlen le mipi tampi nih cun kan i zumh sual tinak si cu atu cu a phi nangmah nih na van chuah cu. Siseh siseh. Se thank you kan i lawm. Se tuzaan kan chimmi an kan ngaitu nan dihlak cu kan i lawm. Cun a donghnak ah bia ka van halmi hna kha zei he dah i lawh ti si ahcun bantuk khi biaruahnak hi kan van tuah tawn i atu cu modern chan a si, media chan a si i sinain Laimi nih hin vei ai update lomi nih hin cawnpiak phunphai in khan an kan van lak lengmang nak te khi a um tawn le mu. Cu vei aho deuh dah si Kawl Kawl sape lei i bia chim tawntu pa mah pa nih khan atu Nge Mi Ngiu nih khin ka saya tiah a van timi U U Aung Tin ti sura dah ka ti. Amah nih a chimmi pakhat te cu donghnak ah conclusion media kong he van pehtlai in conclusion ka tuah duhmi cu Anih kha ca sai tama a si tikah vei tangka ca cu ka ṭial asinatein ca a ṭialmi kha zeitindah zei kan ti lai business lei mu tangka kawlnak lei kong kap kha kha bantuk hna zong kha ca kha ka ṭial a ti. Ca kha ka ṭial i mah khan question a ummi cu vei ca lawng tangka hmuhnak ding kawlnak ding ca cu na ṭial. Nangmah nih le tangka na nei fawn lo, na rum fawn lo mu. Ti kha question an ka tuah ti le cucaah cun atu nai i aa sang nih a chimmi bantuk khan thil a sining ti khi it is what it is an timi khi Mirang nih kha bantuk kha si. Ca tangka kong zeitindah kawl ning dan timi kong kha cu a ṭial a thiam tuk na ti khan amah kha cu a rum hlei lo. Le ka chim duhmi cu Laimi i kan question tawnmi cu online kan chim ah siseh, online chim in si ahcun bia chim lawng na thiam le ti bantuk mu. Asinain reality a simi cu caṭial thiammi nih cun ca kha an rak ṭial. An rum ve hlei lo, an ṭial ruangah. Natein business kong an si ahcun Ca kha an ṭial le ca a relmi tu nih khan an rak rel le aw zeitindah phaisa management tuah ning dah hi a si timi kha a relmi nih an rel le business a uatanami nih kha an knowledge in khan business an tuahnak le an rumnak ca a ṭialtu pa kha cu a ṭial cu a thiam ko nain a rum hlei lo. Mah kha vawlei cung kal ning bak kha a si. Le cucaah cun a biapimi cu a reltu kha a reltu nih ca a rel tikah khan a ṭialtu kha va mawhchiat len le va zei lo salo khan a reltu nih zeitindah benefit ka ngah nak lai timi tu kha i lak zia kha vei a rak biapi deuhmi thil vawlei kal ning dan kha rak si. Le amah hmanh nih rum theng ṭung loin rumnak ca cu a ṭial len ti bantuk question kha a um kho na tein vawlei cungah mah kha vei a rak si lomi thil a si. Le khatte khan thil kha a kal timi te kha kan van fian ding ah mah cucu U Aung Tin nih a chimmi mah khakha ai van pehtlai ngai caah khan van chim ka duh. Le Kawlram kong a si zongah tuzaan kan chimmi Kawlram kong kan chimmi a si zongah kan Chinram kan miphun nih kan ram dothlennak kong a si ah kanmah nih zeitindah vawleicung ah thil a kal, kan Kawlram chungah zeitindah naingaiji a kal timi theihnak ding caah khan information pakhat le pakhat kan i hrawmhmi a si i US kong vawlei kong a si zongah information kan i share mi kha a si. Le khakha kha a thei a thei fiangmi tampi kan um ko. A thei fiang lomi tete hnih khat tete kha kan um lengmang kan um pah lengmang ruang ah khan kha bantuk te kha pakhat pahnih te ummi kong ah khan van chim le van fianternak kan hei tuah lengmang mi kha si. Le hngalmi kha tampi nan um ko kan miphun lakah dai tein kan bia a ngaimi tampi nan um ko timi kha zong kha hika hin recognize tuah pah in khan van chim ka duh. Le atu zan he kan biaruahnak he a sau bak nai zi pathum kan tling ding. Se kan biaruahnak nuam siseh nan caan nan kan pekmi cungah kan i lawm timi kha keimah siseh mipi aiawh in vei lawmhnak bia ka van chim duh ṭhan. Mipi an kan zohtu nan cung zongah kan i lawm. Hi vial in kan caan kan donghter rih lai. Kha mangṭha u hmailei kan i tong ṭhan te hna lai.